Ege Nensoko TV Uboroso bw'umugusi nande bwakire buyeyo minto muligirire bw'Ensoko TV ene mambie ngiya na nenya satu anjeire atoire lituko likoro kweli rero jero muranda Jafet Ageta nintagete tuandamane moja kwa moja asoko channel lituko lyaito na kulira lituko lyaito nyako baligiya egere tutware lituko lyo morembe lituko lyo bwanchania uchi asekindi gyonsi ogokora oyo mintone nyasaye no mwegenwa ligere lya maliko buna gukwana ase gitabu kya Maraki 3:15 inga bagakwana amangana nebitabu bikalikwa abantu bale balenga bachore banyasaye bagakwana amangana bakwanite goro y'uburuti bwanyasaye ebitabu bikalikwa oyo mintone lituko lya lero kende gyonsi ogwatora you will be counted with utahesabiwa na vitabu vitaandikwa igoro ya kende gyonsi okwana se lituko lya lero igoro bwete bwirende ekero gutara ekero gukwana nabasani ekero kugenda segasi ekero kugenda service yao wakwana mangana ara marunge wakwana mangana ya masesenia oja sabanto bao ege kiagera ebitabu igo bikolikwa amarikanya sai gakonte binga mwanya bantu akoje kona jirwe kina wetera orumemi rwaye wetera omonwoye igeri amambiri ya lero igona tegete nkorahe egere nkote binga bwirende sana orumemi rugwa tora nebintu gukwana nebintu gukora nabantu kugambana barabo egere tobasa kuswasa matemu usishirikiane na watu kwenye dhambi zao kupitia kwa maneno yako. Chichunge, ongea maneno ya baraka asubuhi hii, ongea maneno ya kumtukuza Bwana kwana mangana ya masesenia asa bantu bande. Ekero montago kwana nere motebi mbiyamono Kenya sago sesenia. Ekero montago kwana monaye motebi mbiyamono Kenya sago sesenia. Otore litukuli bata masesenia, otore litukuli omorembe. Kenya sago itube megandabe naye asekendi yonsi ogokora, Kenya sago megandabe naye asingana lindili yokora na so bisyo gokora lero lituko lya lero nyasa koraye naenda kuichulie no mabiraye au ichulie no buyabwaye asili ngana lya kerege ntokora tigato sabe na ntomosemelyo manene tatabe minganda omochero we mingando ichulie no mabira byabona singinche mambega nande byabona singincho buyabwao aye nyasaye oyo gokonya na ndo gotoria twakwire ningambia mona singincho banene bwao twakwire ningambia mona singincho wato bokirie na ndo wato linda so tukubale ngo botambe na musabero yo minto yone ekerako genda sobisi ekerako genda segasi ekerako genda sebiasara byaye tatabe migana moseseni seseni abantu bonsi babokira se bambia bono baseseni bonsi abategerete na kuligereye gifipindi ebibye TV tatabe miganda tikugwanje ko gokoleke nandi tikobone bwa nyare ko bokolegasi wikamara bantu libakireta lyao na kulio bonene asali amaya na manena yanyarako ayora nyareko gokora tiko buye bwa oborolekane na tika chinguru cyo nyasaye dogita warase katikati yaito to sibe nyasaye ito to generally tuko to agata nyasaye bimeganda na sabirigise meretie insio byana bwa manyinga Yesu Kristo ero motore ito amina jero morandia Jafet Ageta mumanyi kurwe kanisa ya Happy Church Sunika tika nyasaye agosesenie obeneli tukuligia shalom. Ege Nensoko TV Uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemya kasta ngachaka ngo develop ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro wana wacha gite aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV Uboroso bw'umugusi. Manjito margeria bwigeta senige Nsoko TV no gusaba no kwigena kwa ninge mambia bono kwa bukiribia anonse sore
kwabokire na kumaitinga ni chinga kichinde yogo chakari tukoria go manchito muliria na kumanya boigo emerubia kugeri tukonga litukoria rero wikenyale ke wikirana tengwariana somo bire soko bwakire tunyare tugusanga tunyare tugosemania na bego kumanyania aliagendete kwene kiwa butame manchito muliria nigo tugokumanya twara gukwania tweka twakumanya aliagendete kwene kiwa kura county au twachakura se county ya Kisii county Nyamira kwanyara gukumanya ngana aliagendete kwene kiwa twaika asema bibine gabo igotwa kumanya sense mu Chigaseti ingana ali Chigaseti nigatiari agendete kwene kiwa imensi ya Kenya na begotchinse chesko na kwanyara gukwimanya kuri no mwanchito muligira tugoteba utambekero kweguririo giri ase nyumba yawo nigo kumanyanga chinga kicio kubuka na guchaka wikiramya engeri yago yobogima chekire tugoteba butambe boigo ngo makoyo oisire kwera chinga kine chia lala salama tugoteba ngo mutinyo December Wisire kwera tushaka kuyarigania so mwako moya o 2026 kuri no mwanjito muligira ni maite mwachakire kuyarigania oyo minto innocent tukurigora tebetenga onye gotaite gochengera gusekwe gokia asomo tinyoyo genda chinsemo chakebirgo chinsemo cha Nyamira chinsemo cha county ya Kisii yuere no kogenda seino na bego kwani abantu bamino mwanjito muligira chigakimne chigani choko bangini amate mwanyara mo gusanga na bego mwanyara mo kwegokia makurene kwarigania somo robire soko bwaki tunya tosanga asomtanda ito Facebook noto live Nensoko TV oike YouTube otobekiro ruaka rwago tunya tugusanga na ibna butama machito mugiriri tarianda na demo na kwariganirwe na somorobirio ensoko bwakire soko bwakiro mwancho mugiriri na inchengoro Innocent Onyango lero nilitukolia Alhamis TBT mwancho mugiriri asemambia bonande to kwariganirwe na Diana agotebirio so somorobiri che Diana ntagete kogenda sakuru kunga Nyeri Tate kwanda Nyeri ngokole shonchi kororo muswati ogurunga Truvena Mudhoni ogendrete kobwani umute asibono iga ataite guchigokora chinsa 52 na 2 niga guchigokora kera litukulie kiregati ya lero chiko basa sitaiga gukora 72 hours embura nigo yali ko bage gutwenyinga se chinse mecho baraya bange nabamenye bensemo eli ya Nyeri nigo babere bakumutyotereri bare nerange sana sagatebanga nigo akobwani umutuyu unenchire yamo yokonyara kwabago koro kinga kurenda amazingira gose bintu bitoetana ino igontaragenda ase chinsemo jinago tebeti chingi ya chibwate chinge guchingiya sabantu bagotimoka bono bagotegerera birengera bitegererete buye chinyoni chiko bwanga chui abungusi lakini kora etera ndega iganyeri turarora musubati yogurunga Truvena Mudhoni nkali batanga Truvena igagenda tekobwani umuti kende gyonse kiliyo gokora puntura barabulyo kobwani ningi ya noko hag abatebanga igata etekobune record yerese gitabu kya Guinness World Book asebono ke record yerore kurukunga chinsa 52 na 2 72 hours atagete gwetani chinsa ekyo waberira abukuru muisonde igate ne nasomoto yo akobwani abantu abange bayikiroro nande naruche none bitaseni bya chiroro konyora tulenga kiete eclip kiaye twaroche PLO Lumumba no alenga asili tukulie goro bali bachete kwa bakumuchengera igobuna nagotebirie semambia bono mwancho muligereri NTBT ayenkyo koinyora nkikeliyo koinyoro nyare kwa bagakogenda usia abantu koinyora bale binte binge nonya na Bible twe 2001 babwata TBT abaibole 2017 babwata TBT agobolinga dadile wakati nilikuwa mdogo Kombogo likuwa lengi nilikuwa nalia ine TBT aye au kubolinga lidina lengo mokengo mbogo likuwa lenge kolera na lenge TBT aya tete kuinyora na eno bwate yawo anta bange mbale bakora inyora batabanga munyonja batanga muri magoro n'amagendi nyandiri ya magoro abantu mbale bono baikara stage ko bakalicete bakwibolinga ba mintu nanga natarange ande jikorora abantu ngakibakoni omena alinya bigegera kini magoro tali gwancha monteka menina bako inyolenga kia ya mare ko mingiria ara ko minyoka boli ko mwancho muligelia semambia bono togotebinga TBT ototebingi kelio ko inyora sama tukaetire na namono lero ni chitaliki 10 ya mumutinyu 12 mwaka no bwikiri bubere 25 na bera abe kwebire gusibwa kire usingwa teba chinsemo chia Nyamira ko teba chinsemo chia Kisii county igo asobwa mono batokoboli bali chinsemo chia Kisumu bwakire Homa Bay bwakire mwancho muligelia bali Migori na botoko bolinga bwakire yakwara chi county cheta na inenseme ya Gusii
asaba chisokoro cheito chiachete chikarigeri chikaranga muragaiga nagaya nande nagaya gekogera ekera gwachire gusibura ragotebeti embe ko gusabuya kwajara kaba konyoranga chinga kichia bwenere kweroberie gari yawo nagotebeti nga airport yago orore gose yabere tayari chiaba na coach gose koira chiri gusi orore gose chiabo is coaching go koira chiri gusi chigari na arumanya nga echikobangira ndose bono ni chia murengo nabo chikogenda gusi ese mambia bono mate chia na maine na ruchinonye chigari nchire chiaiga ena chibiririe tanaro chira chakire kwenda chinsemechi paka no ine jia town service inchiro roboni chikogenda chinsemo chiagusi kera tuachete Nairobi chigali nchiri chiale kurugu chi compliant chiaga chire asakuru kunga Ngong chigali nchiri chikuru kunga Embasava ngakie bona bochigendete kwirobeli na kogenda ase chinsemo chiagusi umwanchu muligeli asole mambia bono ni gotote biso asomurobeli nege ntukilio kora ase mambia bono muna Diana gotebi ninkikelia okonyara kobago subscribe okogenda alia sesemo ya YouTube o subscribe onya chake go stream Ensoko TV bale bawe kagali baike ensemo ya YouTube banyole icon ya Ensoko TV eliere blue mama gomboli nga innocent rekine kitoko banyore kesto komanyanga mole live abu asaga saka ku abu ese blue icon yeyo ngorora obubaliri boyetete korusiko obuna bwo click boko ira se live link onya toko nyara kubago go ikorona bakogenda ase ali kirenga live okunoro unyara kwa Google stream umurobili bwa Ensoko bwa kira semambia bono by the way unomurobili kurunga award winning Jamhuri awards ngwaroche umuliki we dictionary go senda basi mugaka Kennedy Bosiri munatebete nere nanyorete kewa anamono bokunyara kwa bagoso asumurobili asemambia bono tonyara kwa tokini kinamba buna nabatebete umoncho muligereri litukongo ikalire kiro montago ichichaga iga atatebinga erenga kiaga chirike murumunteke to kiagacha lige kino genda sesemeli ya Facebook o subscribe na gosoro na Facebook no go follow buna Ensoko TV na boigo na bogo tutumira ujumbe namba Diana gotebya le Diana batebya namba Mwajito muligeriana na gukwanirie mambia bona ndonsia sole muroberi ne Ensoko bwakiri nyono ngabutambe na bogutama ujumbe ya gosoro akoroga sinamba itu studio ya 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na trineri namba yo moirio tonyara tukusanga naye tonyara tukumanya nyanga na aliagendeta kwenekiwa ukira mato tabanga butamba sinamba yitu studio na bakunyara gutume clip kiago ya 30 seconds kwanyara kwa kutebyanga na ali mbwatu manchito muri ucha sita sengitu Ensoko TV usebirenga rubyago na bayiko kwani abantu nichinga kichesuguko naye kwani abantu bamino manyenga ngocha baleka nga ibale wikira boni go manchito muri abatei baswe asebinyoro banyale bagukwani abantu banyale bagukwane chiamate chinga kimwe chikatogote banga ni chinga kine cyosanga nechi family chito manchito muri kiagaro mwako ngochero koera tochakinande omwako ndigonga na boto mwaka rwa sinamba itu studio AR 0788666663 078 marakabere 6 magatano na trinere namba yo moyo kweka somtanda uli Facebook na mkonya kubeke kerengero kya gorro na bigo asense media ya YouTube nero nyago kubeke kerengero kya gorro kinyira kerole sense media ya Facebook na mkonya ko to follow weka YouTube kwanya ko subscribe to tebanga butambe weka tokina ni manjito mulgeria asegita sengeito Bia Kema Rochas nyariki agateba nga kurwa chinsemo cha Amsterdam Netherlands watching live Ensoko TV TBT show na Kemi Phyllis Aiden nyariki Maya nyariki asagoteba Anthony Ragoli upande no ale ega igandoche nindoche ekominyoka Elvis Opando mongina mocheche Litunda Green omoikoyo Junior Richon Mayaka Lame kyobuba Nyarumbe na boigo Kaka Junior chairman yeji radio Jonas Bundi amenya mbuya mono na bingwa Nyamuri Mugadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Laban Keburi Mosiori Ndima Honorable Victor Omondo Miyenda Jonas Ogechi engenengeni ya Grace Kirandi Dennis Joshua Mbuya Tirimba Kevanson Bosire Mokamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho Omonyenye na mwate ya family yote bakurwa chinsemo chege na itambe semambia bona kwate sonso murobeli Enoch Mochere good morning Ensoko Nyasaye owagachire ongancheire naroli litukolinde koganelia staff tokokora neregasi alias abatabanga Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema siwezi sahau baba Ominto Batiseba kwamboka ole biombe mwanya bando
atwale TBT Thursday yengi akiro mata guchakura burukani Kiswahili no ikererie tababa kunyora gwalitebire baba ataba baba Linet Mokogoti kurwa chinsemo chirichia utawala mihango watching live Jessica Murambi yamono watching live Hilary Musioma kurwa kangemi goikalio manga keroka watching live MBC Nomogati James Matena goteba Kitengela Township Kajiado present as usual yamono sebali mwanyara kwa mokonyora libagana gosoro Biochemist David Nairobi Parklands komo mbako mwalibu na botambe na Lamek yomaribo Bluetooth senior kuruchinsemo chirichia marani bochi agoteba nga following nambia mono asogenda tegotubwati asemambia bono negatia bali basoire asomurubili nande natebete naraletie bitina byanenche na butebete comedian na matebete tabasakobora arorekane Barikiwa kuku Dennis Pai no ateba kurwa chinsemo chia tasi yako abokire twabokire buya no tole ime Yensoko TV bwakire ejene ya itobu na botambe mbuya mono Yensoko bwakire kurwa aiga pipeline watching live Jessica Nindoche boigo Raliza real mbuya mono kurwa maji mazuri ya Kasarani mpaka maji mazuri ya Bosingi Seito ateba nonde ime Yensoko TV amona my wife Hilda Murana boigo ateba yonere Alex Ogeto Engiti nagotebia nga ejene ya itobotambe biya mono real simia bachite bakamukobara kini Nyasaye bwanchira semambi yabono mwana mintogo na korolire abwa sensemo ya maji mazuri chinsemo chia Kasarani oika maji mazuri chinsemo chia bobasi mate Kasarani nebwa tasako nga keroka eno mochera bataba good morning Yensoko Nyasaye unganchere uyu nasoma asendo chega igo musolibwe gesu atabanga Yensoko bwakire kirandi Dennis ekeyo musolibwe gesu abataba kuruchinse mo chirichia na kuru Six Salams Club go ikagachuba Seito watching live sabataba no waso ira somurubili jare dorule matuleti kurwanya chichi secondary school nera batabanga no areme yo murubili Diana Rango baso ira sesemo ya SMS elitujara ko batoko genda nabarwa semambi ya bono naro chitire chiteka 15 nemo tumati wasokora twalingana limwe mutumaye koira nande tolera bali basoira sumurubiri yana rasoma ujumbe ibiri kuri sina maiti studio ateba Jeremiah Ngoche kurwa Mongoya ateba ngana alimi omurubiri nabego Jeremiah Bugunko ateba no alimi omurubiri no yonde tararikerieta koigonda rasoma yemo kuri sensemo ya WhatsApp Sendo Charles Rwanga ateba no alimi omurubiri mbako moerio negatia bali akwani ngikande mbasome naboigo yabatera activity ae bana basiratemo I was sitting and enjoying with my grandfather that time ebintakalire na tatu mwabo ebirebusa yegetono banekorokwa yegetono milk mix damanyinga ekorokwa nga omukora obogima bwobori omwogo nechinsaga ndagerengia sana to wataka Barnabas kuruchinse mo chia Katari tujaga goitira chindende gaiga mwanchu muligeria semambi yabono lende na igure nga Barnabas gako inyore miaka ya magega chinga kibune chiga naliyo manyete kerago kwa na mangana yuye chibusa ichichia karosi gwa samatuka mange ora liya bade bakalego sibiba mura bikwerede ebitega mugaka chinga kina chichi na chichi chinga kina chichi abantu nagatetinge kenanda ngo nago test bukire lakini rende bana basta fair kimambie kya to ida sendagira nande anyway bana basratemo anos ya sorry o make sure ndagira yumwa inyora turi yonse uyungatari yale Bono arona ndikuji ekotoike Katali ari gototomera ari pasta gocha ikurunga pasta tumati ndagerelie kuruku pasta gosino mochere sedingi rakinende oinyoire amatukali amagega abugata subugima bwaye semambi abono mwanchu muligeli twagatebiringa nabo kujara kabaga kogenda SSML ya SMS ototomera ujumbe nabo igo Diana ngotebya le clip gichi second 30 kubeke simiga kwanyara kaba ko record wateba inchenguru kwa Innocent gode chinsemo chianya chichi ngoteba nga Ensoko bwakire watomago cha sena mbaite studio ne bwate WhatsApp chitaika second 30 choka na ndabo igekera watomire clip ikigwatokaga urasare nobora bwobu ya nande watokaga urasaro ngeto basagotoka gore bedroom kwa na korwororo clip injiri na intutugobeka sembe ochikorolekana chibwa tamaskani chenara rule disclaimer chitaika 15 isa tumaga ichi 12 bono mambia asengote Diana toilingana limwamo
Manchito Morgeria Rogers Nyarikina kororire nora somo rubiri kwirana ndasole tianara gutebi ngari tukuria rero ringana lituli mwamu enderieri ringari gotosegeta na guchakari tukurita segeta sengito kigotebanga asaba sani banchaine amachamasa na nywego nigagwansa ringana lituli mwamu saba sani banchaina machamasa na nywegwa gagwansa babateba iga onya kindwale tenyagitali toga niyo tware chibeso maja kondora chuondore none keruta bugati ya no musani one gogo chonsabere nko igo bya sana na ande boy go buna chinga kiechi chiomo tienyo 12 chitalike 25 chirigere tibosio to basa korengera linga na mandasi toje gobe kanse tumaye gukwana ubosani weito batoko beka mache Nairobi yanga oranda abantu bakomera nese chi hotel bayikaranza bagora macha samalieta alimo ya manyete banywa nande baruoro bagenda kabaka ne biri macha masata bugati kende abasani bancha ina macha masamo yaigwete Diana mwana wikaranza mumirane for a cup of water cup of coffee Joshua utawirali araga gara kara bagara yuga bado bamirane bolia macha masoka kuboliga yaya mwale bateba mase tunatebire na ikaransire for a cup of coffee tuatebe tenga kiemo nga abantu manyete baburanire ba ibintu tuacha korengereri binene ngonya timbuga tibese tindiko genda asigete lirikale abantu bakamurukire awicha gukwani kurugesieli agochungu mwana minto nacha gukwani nande mwagoka abantu balero batagete barore gubugulitie ke youth gejire nganga kiarore kana kurugesieli ono rende miaka nere yuto kunyura mwanchu muligere nande mono togoteba nga chinga kikamine china litoko inyora abasani bali bonsi ipigwa kinete na barabu connect na barabu tubasa go change in fact naroche ase ensemo yo mtandao muskira ila molo dinga ule boro nyagosira nabugate club gale kogenda gusoma bogani ale kwenda lisabo oise kuyo ligere li ndomo bogani ule kawaida simple kira chire chinga gichiriche Christmas ale gosoka iga andomirana nabagaka bali meke nyoro bali ibule tuna barabu igona ayo nya nubugata abasani bali bawo ko igubule tuna barabu bali mwagachesira na barabu ngo lingora bakiro lesimu njarongo bakirande nande ngukwana turi gukwana muri mwanchu muri cyabere chitaika 12 na ya moma iga ichi 12 cyabono mambitete ko ndumutima ko musini toko irana toko manyinga truvena chinsanire ngatigaletie abune record Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gen Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven
embunde kurwase county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta magana ya kuritu kuri Jumatatu mpaka ritu kuri Jumapili chini gongor perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanjito murigeria na ndene tunene nutogo koira samaya aliagende tukone kiwa kurwa chingongo au ministry ya Kenya kolina butame togo cha kurwa se county ya Kisene county ya Nyamira tokumanyanga wikira boninga na aliagendete kwene kiwa chikokingo ira se county ya Kisii asomusa choyomo yotamanyika inu wikabono nigasambwika hukwa botkobo kierali tsukurigoro miekinyoro kiabo nyansiaga ibunge abo basi county ya Kisii uyokagire koiba asabete kagusaganwa kolenda abanyanyimbo nigo begetasi chinsemecho na kuiro mu biro nyagusira ase enkendu yechinsemecho manjito mulira orobotiro abetero kwaliganwa no musakito Dominic Onderi turanya umukagiro ya mubobo ibini gasamba goiko kona bana kinyero babunyansiage ward ya basibogitare bunge abase county ya Kisii maiga yogo toka ni nyombe masa tagurete na gosoime abwase abanyere bamutangiranete oreime ase airete gitambukiro gigotagura mabate na gotama ase abana kinyero bamubwatiti na kumubwata na kumusamba goika ogokwa bona kerona igwe kurate inanje na minyoka na jana nyora omungwano oyo bwatiru obekirwo morero bona igo nare gosaba abantu baminto oyoro regenteke nare kabwata koboko gotambe agenda atige kontena abantu mbale noyo bweka nini oyo bweko chitega nabwate esigani ya ngeke rumu muri otari ubwekenyoreke nabwate esigani ya morente tega egere bache gukora ubusari obu na namanyete no monyene nyombe takoreta tari ngoro ngota ni gasiengiya nande korokwa example korokia abamura baito batige bintu binge bya abana abo baito batige bintu binge ebi baligererie kirikino ke bwate gesinini kaliye kikinyoko na iso babwate batige bintu ko sakasaka bintu bya abandi abamenyi bekinyoreke ganigo bamukiria bayibya soko bacanda amaga yebikoro byobo bikomentekana asama tukabwangoiga ase abayibi babiri bakubatarera ase chinka cyabo nonye nase chikanisa ucyusi chimbori nche ibukurwaiga bwangoiga iki mashini chiyo botangasa chinche ibukurwaiga nabona umusacha ungabu no yokole muna yanga munaya twabeire kirori nole bali batagete guchiunga no boibi na abasabire goikeraiga tigatunyare togotiga kwa sababu tobe abamo babo ukogikerio boibi obo kwa sababu kibora agenderere abange babo ntumie negisaku kia mambi nkebe gekoera kama guchimagiga bona karana tama baminto mwanya getinge nabo twahuntukira nireiga omubere bo mukagiro yiga nigo rusi gwasaiga nabanyimba kurasegeta seni kyanyanguso ekirabono ekigoria kyo boni agia sabiro gwetanga kurwaso boibi tigobo ibi yanda chikanisa njiro tigobo chinga mokunya okaransa paka abana baino paka abana baito akirete omorembe mutagwanja kimotigobo ibi magende kanisa barenge yo manene bweka iba moko jentere bweka ineka bye abato kumeti na bato na mwandako kubatekana no komentekana ko bikoro byo bikura sorgongorega niga abantu bonse banyako bose serikali nyarako bagotinya oborendi asaiga erigo kenene ebikoro bingabine biga kuripoti rete sen kego na mbemagia Nsoko TV kuro kenyero kia banyansi ya kiyo toka gaiga ase ward ya basibogetario gaiga ase bunge ya basi county ya Kisii eretarian and Dominic Onderi Nyabuto oncho mulili tugotigana norobati oruo rugo ichania se umukagirwo yoyomo tukaba kubeka umuriro unuroche bagateba ngane example kiyara kinende togoteba ngo boitimbuli buya nande monorende no boibimbuli buya gekogera ya mate yonsi itakire togoteba ebe
kemenyete na mulembe whatever one wrong two wrongs do not make a right yani ngama mochabire takonyara kobaga korosio boye na ndonsi igosege korwa kili kyoboiti na kili gyo-kora oboibi kili kironge togotebia mateito tonyara koba tokomenya asenchire wikenu buya mono Dominic Nderi kurwa sorboti urkwanyara koba gotoa maseya motoko genda bosio amateya mokurwe kinyoro kiaboyeki eyo gotoka chinsemo chiabotoli ward nsemo yebunge ya Onchali me county ya Kisii nikobona yasokiri na kunyara koba gegosaba serikali nyara koba gegosona na kobolendi omusubati oyomo oyo nyomba yaye ekale koba gegwatwe birole asikiri yotebekana abantu niko bakale kogenda asinga yaye na gosalio muchioye na goikira boni gekirenga kyo gosalio muchio yunkira amanyaka no moncho muligeli oroboti oru nigo rwadigani na Pethuel Machini Emate yo musubati Roskirbo kurase kinyoro kia buye ki wodi ariane bunge Bonchari county ya Kisii nigo esokire na korokyo kogechuo kwae sokonirwa na kwa negoserwa korwa sobore mubwatigire tunangina byaro yori nyagusira Ano muchando mbwate twamenyete bujana makubyara kera lingima tukamenya na yartsa bwati muchando ndi bwensi kera makubyara asira nangire kororo muchando tali muya abante bago chagiti tukonta iyo isikonga kali kanisa abwata bangatire bintu byane bansalirie ibintu byane ngo chananyole bisaligete Rengana no musubati Rose nigagoteba chintunda chinyinge nigeni wayae yabereke gusariwa neyende kuibwa egento kya mutigire no muichano ase bikorebyo byogo hikiranirwa chingaki achire kanisa itukeli mekero na alenge kanisa ngachigoicha nganyora maene birole byane byedirisha ya mabyatiru no morango njenga omega na tebate abature timbankonya kende ngatiga igo nande ritukoli kubwati nande bagacha nande bagaswa chikoni bagata chibesheni cyane ekene pinkarangeria abairi bagacha bagachigukaranza gukwana ringene machibu tatogeti ekera nategerera nande wiki yame ya kabire igege koera nande ngoirwe kanisa ritukulia chimamosi nande nganywa abana basalire chidirisha cyane chonsipi cyenyombe ngima chidirisha inye bagatagule chikoni yane bakarusia mabati yane mabati 16 Boigo nigaereire nigabereka kogoserwa bugima bwae iri kunganya kurwa subure mubo asatege na muboria manke igoro yobugima bwae nabana baye asa motkare bosio bana bakunya konge bitisho bagontenga nganye kurwa bono tima itinga inkogenda nabana nimbwate mbwata abana banene saizi abana bane mbwata abana bachete form 4 babere nimbwata abana bali college singaniri gosomi saidirisha timbo ati chisuguri bakaira chionsi bono gonsi nyirenga karaba gonte bindu angende makubyara nasirete timbo ati makonyu ndi bwensi mugakone tayo bono none chichirani cyane chikumetine kinga ibono nkogenda igonsi nyirenga ngaingutamira gochi Perekiga ni okiabairire abamate wesokia na kuboria okubwatrana ire kwene kibona nkomokonya baro musubati uyo konyoro bwene bwae abamate tokonyane tokonya munye musubati uyo ikiagera bono na igite kunywa mungina kale moyo ina biara mumuru yo ate ulingi musacha nasirite mumuru mwahonara uliri ombongo busaligete kidogo igo bono nye nere bikutigarita abwente kulendu amasikani abe atigeru buli mu buli ba mwete bono muna tubu mayete na kitwale kumurwanira anye konyarekana linganire karira bikwa se media ya serikali mukiatua elinde nyako goika asenkeye nyene konyarekana barase bekwe barase nyako abagukwana umayene oyo nyorete kugora saya asarenda arusha portion kaye obonda atigere musubati nyako bokurima Asinsema ya musubati Rose nigaisokiri na kuburia serikali wesoni gati ere kwene kinga bakonya bare anyore obwende bwae ona usaba kwane na asemole se serikali akimondolera mabira moiso ime egera monkonya mangana yaiga useni nyale kokonya kanyoro bwene bwa Kuputiria Ensoko TV kurase kinyoro kya buye kibunge ya Bonchari county ya Kisii Pethuel Machini Manjito muligiria wategereiro roboti rura Pethuel Machini oroche no muswati uyo akari gusarirwe bintu byae no gusaba itonga abakonyi gusaba kinyoro bechinsemicho nabo igabara ibanyale bagwesokia banyale bakomokonya kigalingani mneyo nabe kogera montamnya sobwa angimoro chingaki bune chigo manjito muligiria kolene omusayo yo maserieta Kevin Moseti kurwase kinyoro kyabo kemweri nyacheki nigonere ameteno bwoba
Nyacheki ensemo yebunge abo basi nigo agusaba serikali komo bwene bwaye maiga yo gusaganwa no munyanyimbo yo mu gitaseni kya Nyacheki omachito mugiria tunyororo boturu no musakito wikiri forenge totegere boigo omusayo yo Omusayo yo mokurwa ase kenyoro kyabo kemweli Nyacheki ensemo yebunge abo basi nigo aesokirie rekorero bwene bwaye maiga yo gusagana no munyanyimbo yo mokurwa ase gitaseni kya banyanyimbo kya Nyacheki sasa manyitangoro kukefini masati yalenge Sunday kitariki kyalenge 21 saa moja igatwali koira amabe nabutwete polisi gabutwalenge nje na Jazz Onjali na Felix ugeta polisi abo tukenda ekemesiringira abwe saipe abo polisi ensemo tukenda kubeka amabe oneke tukenda kubeka amabere musigari narabwa agachaga tukwani kaboli akambwate sweta kurumega kamboli nayo kuru Kevin ngamateye agante iso aguchiga iganchuko chande tokwana naye akangira uchi polisi mabulende kerangira akangiti murango maega abwa gansoi magante ituga mansabu akarusio moro lenge gabu kwerende kona gabwa karute bundukia mesa cha kongita no moro irende ngiare gokobuni wona era ali kongita tali konde abuno go suspect ngiao gokobuni ono njemanya bwo suspect kwa no mwitike nara abutwalenge nere kero na motigete ono nalio yakolete kwerende agaja kamwe namba kanga kirezi ya kamboli mwisi kuyo kamwe na akaina ni namba so musigari oyo bontu meti nje gusolo musigari yo lenge keranga kirete simu korengana na kirori uyu barenge komo ekero bakite ko ni mabere nigo baigwete bikuro korwa asegeta sene kikia banyanyimbo abwase bamnyogate go chiaroro abwase bamnyorete gago ikorwa ne mioro ndako beka mabere akego tokaigu umuntu ka okura kero tuigo umuntu ka okura tokagenda tukachikanyara musikali yabwate beti andrete guita Kevin musikali yanda to kumuita ne beti tuono tukachikoligererio musikali yo agatika kumuita na tieto kumuita ntu tukarua tukagenda na Kevin tugacha tukarua ali tukaira Kevin aseke mesurigete keri Nyacheki ekyo ogumya nkaribu na omusayo yota amanyete ekyalenge ko boligwa abo bono aseretwe asomonya gitali ere kwenyorera oburwalia tebundukia mesa cha kongita no moro irende ngiare gokobuni wona era ali kongita tali konde nigo aichanete ekiagera no nyote mere kubeka chiroboti asigete seni kikia banyanyimbo nigo babera bakwe bacherwa na kwegwa kitari gicingao kolende goikira bono karanyara kwegwa OB tukenda abunya chekirende kubwate kwerende kolike statement na kubwate pitirie yu mbate tikotolikira bana gutungaina ngaina una igoro no twalenge yatakere batolikere ro bagatotainga atyo mo yubwate case tayo ngabaka kitariki 17 ane mambi ya tukachigoja tupakata hiyo siasi na ro godiri na magana hiyo ona taiyo ande bakatoa itariki gete bateigana na moche ono nigo bayesabira serikali komo bwene bwaye elinde omonyanyimbo yo airurwe getambakero keri chiko alright wana agusaba kwa goja serikali ngoro kichinga kibuneti njoza bakwana kya serikali ndio yuabwa turu kwere ndate bengi aliko ngitero chiro mora aliko ngonya na moko sereta yunta maiti tar kumbwa tansibe elinde amangana yo agambo anya na moko sereta maiti jutali aliko bwata cha ko ngitano mora ndio musigari orozo nago umisete na umisete ono no motura ngagete bana basiraro ko bado bakabona yango iburo sane tagerenje yake Thompson Osoro no yomega tia bagereri babwane bamanyabanto nigo agikerega kolekyo kabono iga umuro itanya kobeka opi ali Nyacheki police station na abasikali baunjukire babeire kinyang'au nabo bwene ire korenda abananchi tali barowa bwene goita abananchi bago bigoita abananchi na abasikali bagoita abananchi so we are appealing to speed attack action bono nigo yatigire ase serikali kweneke buno musayo yonko nyorare obakonyi bwa bwango eliagendere nimerobelyo yokubwata lichiko inkuripoteria Ensoko TV kuronyacheki ensemo yebunge yababasie county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge Oncho muligereri togotigana noroboti oru nigo tokogenda na wikase county ya Kisii nande
ase abamenyi gose bali banyartuka bakubwatani gunichise gicho mwaka bw'ekiri 2022 no mwaka bw'ekiri 2022 mwaka bw'ekiri 2022 nasabira kwabera mwaka bw'ekiri 2022 no mwaka bw'ekiri 2023 nime ye county ya Kisii bono besokiri na gusaba serikali enyariko bageko baengeli yabo kera banyartuka bagoselwa kurwase chinka cyabo kiri bamenyete na nigo batebire gikakie myaka 20 nigo kyabeire sabali enene esababere bakoganya keli bagotebanga no bwena bwabo nonyana bakera bagotebanga chinsemo chinde nigo baigure gusaba menyi kurwa asebisa kubinde bakuri chinsemo chinde nigo banyare kwa bakoyego bokonyi ne serikali kulinde barabo bataranyara kwa bakoye kubwatekana nayo nigatkwane twe na Joseph Atambo oyo ore na umunyakiro go bw'ikyombe cy'umunsi muligeli tatoigwe okuganikwa aba menyi abugose au banyartukwa bagoseli kuruchinga cyabo ensemo y'ikyombe cy'abatami kuri county ya Kisii nigo baisokire na kurwekerero kyabo kucha serikali yemaiga yokombi wasegegetambe nabo igo batanya kwa engere yabo gesa segicho mwaka bw'ekiro 2022 ukwana siribaga ry'ekyombe kyo nigo munyakerogo bw'ekyombe kyo asirita Joseph Atambo anyakabaga kwera niga bange banyakaba konyora magani ayo bataranyakaba gwikirania asinge nchokorinwa engere yabo Atambo niganyakabaga kwene kimna niga batami banda asichinsemo chinde chinse ya Kenya banyorere chibesa nabo igendemero asibara wime county ya Kisii baombiwe na bakumeti ningi kogera. Leo tumekutana ili ndio tuwe na mikakati. Tunataka serikali etulipe vile ililipa wale wengine wa Central Province na sehemu za Rift Valley, kwa sababu hao walipewa shilingi 1400, wakapewa shamba eka 2.5, wakachengewa, wakapewa machi, wakawekewa machi na vile vitu yote inahitajika kwa katika nyumba ya kifamilia. Haya ndio tunataka kutoka kwa serikali yetu. Nigatamba nyakabaga oteba nigo omuraibu ense ya Kenya muskwira Ruto anyakabaga kurugochika buna abo batanya kabaga kona banyakabaga gwakanwa egento bakumire ninki barobo batarakanirwa wikirabona iga ati tunafanya tumeaitiwa ya kwamba tutasaidiwa. Hata ulisikia rais mpendwa Daktari William Samoei Ruto tarehe 30 mwezi wa 9 akitangaza ya kwamba waathiriwa wale wote walihusika wakati ya 2007 2008 serikali inafanya mikakati ili walipe, na sisi tunauliza tuwe ni umoja ya wale tumejipanga tulipwe, tufanyiwe kama vile yeye mwenyewe aliahidi. James Obuoge noyomo bwa abatami oyonyo shilingi chiribu 10 igentanya akabaga kwene kingane chinkimono na bigo na machaya. Mimi ni mmoja wao kwa ile pesa ambayo ilitolewa mbeleni kabisa shilingi 10,000 ndio tulipata. Pesa nyingine tulisikia ilikuja mpaka hapa kwa DC tukakuja tukangangana kuenda mbele, tunaambiwa hakuna China. Sasa kujiuliza China inaenda wapi na nilipata shilingi 10,000? Ninaambiwa sio mkimbizi. Pesa hiyo sasa tukafuatilia, kuna wenye ambao wale ambao walitangulia walikuwa ati ni viongozi, mpaka sasa ndio wanafuatilia nyuma wenye walikula hiyo pesa, hatukupata hata hela, ndio walipata hiyo pesa, na ndio tena wanaanza kukimbilia sisi nyuma hapa, wanatufuata nyuma sana, hata wanataka tuingie kwao, na hakuna kitu tulipata kutoka kwao, pesa yetu walichukua yote. Sasa nikilio tunalia, serikali itusaidie, waone hii maranguzi, wametuumiza, wengine walikatwa mikono, wengine wamekufa, hata wamama walibaki na watoto, pengine wazee wao hakuna. Sensemo ende nigo Melanie Sindiga oya mubo batamya abakora sensemo yambita anyakabaga kobore serikali wesoni gatina kubakonya erekonyoro bwene bwabo nabo igo kwa kanwa asabona batamya abo banyakoba kobore serikali wesona negatina kwene kinga nkonyora baro bwene bwabo nabo igo kwa kanwa enengo. Ndio tunakimbisu kutoka, hata mimi naishi huko Mbita, tunakimbisu kutoka huko. Sasa kuanzia mwaka 2007 ndio tunasumbuka mpaka saa hii. Kupata kitu chochote. Tunaomba serikali tafadhali etusaidie, etujue na sisi ni waathiriwa. Ndio wengine watoto wao wanakufa. Sasa wengine wanapotelea na wazazi wao, si kupata kitu chochote. Tunaomba tafadhali serikali etusaidie. Na wengine ndio wanatufuata kutoka nyuma, wanaarifu hiki kikundi, lakini ndio tunaomba Mungu. Na sasa hata serikali tafadhali tunaomba mtusaidie kama waathiriwa. Kuripotia Ensoko TV Kuraigo Muchobo Songo Nchempethuel Machin.
Manjito murigiria tugotikana na robotiro nigo omo bunge onoti mugrango moske Josh Nyamoko atebiri abamenyi b'Inseme icho nganagendete gutigara ase serikali chinga kiboigo agendete komo kwaniro moraibensi ya Kenya nabego komosira asatebiri bunani nchira ya moyo korenta magende mense ya Kenya ayimona Inseme chano timugrango nabego bwaga chibu university nigaya kwane taya sumusangirika nobetogo kolekana Inseme chabo mwagamo asigatia barai panyate bawikirana Inseme icho manjito murigiria tunyororo boturu asinchya bene Asomoyaga bwoko igora magacho yoboraro gochi abanyanyimbo ba Nyakenimo Patrol Pace nabo igoko bwato kwa wecheki cha Uwezo Fund asebyombe 20 umuyaga ora wano mubunge onoti mogrango moskecho ashinyamoko na wikiranwa no women representative we county ya Nyamira moskejerusha mumanyi oyo kisi Doris Aburi Donya no mubunge onyari bari chache Zahiri Chanda aiga umuskenya moko eranga ekende getambukiro kingenjo gyokoretu burendi bukorenda chikawa che factory ye kawa ya Nyakenimo iyabeire ke wosirie nibo nabarendi goitwa ase kabono to enter into the factory and they broke into the store where they managed to steal an estimated 2,101 kilos of jelly that were equivalent to 8.5 bags of jelly estimated at 20,000. Onye mwe iguano mosikeche manakwana igakwana na tuwabire togo tuwale problem asense meye asenye nchiyo boibi we kahawa. Hiyo ndio sababu tuko hapa asenye ncho tuwaburuepe ila na wikato make sure abasikali balia wagwanta gochunge bimali byeito bachira Betuwaruepe ila na mtuba gachire nyombe imwara nere gaiga Aya, na William Ruto asante sana ya sabaron chiro leronko rutoli check to 20 different groups Nyamusi Highway 50,000 Ekereke kioni go moskenya moko agendere wakera iko ka serikali umoske William Ruto asereranga ekero asugete kurwa serikali nigo chipara abegete asomoroberio yarusetiwe asebono chiraniwe nyuma yo kwirana serikali lakini nkanda nkaliria nkarasuka kurwa serikali ndio narasuka ndio narasuka nganda ngatawana bono tiga abagusi tuna kubwatana nayo akarongo chizo na nale budget yana abegete ya gare na Rusi lakini ngana gatumia akili yane n'abantu bari babuncho kananka babo batena tiga tuskiuchiga moedio we lost out but bono ile pale ile twanyira ni biororo nyinyi watu wa Nyamira mmepata hiyo railway sisi kama wakisi kutoka huko na sisi tumepata airport yaani kutoka serikali yenye koroku ya Kenya kwanza igeni sasa sasa unaendelea na kanenge that is why sisi itu bwa tunaomba chilombe bwezi emero moja itome yego tangaza na tokolere abantu baitu egasi asa serikali yerobol tutumye toligereria abantu baminto nabo kuiwembe obune kugusa naenda abantu korora muri na kiero cy'omutu asensemo y'abateneri b'abasubati ba Kisi na Nyamira nigo bagendere kubatoke kurenti ndigo cyabamenyi bari abagosara abana banyeruka na bari ababikire bosi oboiti bw'abana bake kutoka Kiaminda sikusikia hata anaua msichana wa miaka 13 kwa sababu ameiba yamini na mnachua nilisikia vile hiyo msichana ameiba hapo. Kazi ya kulea na kufunza na kutunza ni jitu, sio kazi ya kuua. Afadhali ulale njaa, lakini usitume mtoto tingatinga sangapi? Nigekerekyo basabira baraye basubati basikwe. Tuarani, tuachane na kauki, lakini wale wa sisi tuko focused.
Stephen Nyarikembone Ensoko TV North Mogrango county ya Nyamira. Bia kegimo mulikito Stephen Nyarikembunde asorboti ururu kiranu sabara ya bagendete kuna gwakira ekoko campaign actually ekoko ntwatebete noko won ase ba chiete chiseme chicha North Mugirango na nero jejo ashinyamukate abanga karate lyake ngarwe serikali na ande na iranire ona chipara chirani wengaki ya matuko 15 nomo yokomerekera chisegi chiri chigenka bono niga ikiro mwelyo go saigete litukuli goro mwelyo na nemo na serikali ya nyare ko bagikuruwe segetogo chia ase chia mate kubeko moremba se chinga elyo gokinia egesaku Julio Buba na bwa toroboturu ase nchira yo wikirano Ekiambeke magyokorwaniriro bosibore ko raschisegi chege nkagya National Gender and Equality Commission ni gori tkoria rero gya twarege karasomo baganyo Sarova imeyomo chyo Nairobi na gokwanerego yo gotanga chisegi chege nka ekara matuko 15 no moyo kumerekera chisegi echigo ikomo eryo rero. First, I just want to congratulate you, Madam Chairperson, and your team for the very, very good work you've started. You've started with a big bang, and want you to keep the fire burning with your Gen Z CEO. Yeah? We have seen now NGC coming up, and we really want you to keep the pace. Your CEO is a pace setter in the STEM, and you know the young girls just say, we are watching her footsteps. So Roboti kora somo nyanyimbo manene Douglas Kanja orurwa soma na Mohamed Weko nigate babuna babere bakubatirana ne kyombekyo asokorwa ni chisegi echichege nka. Let me acknowledge that for many years the National Police Service and the National Gender and Equality Commission have been key partners. Bound by mutual interest, this forum presents yet another strategic opportunity to fortify these relations. The National Police Service has been steadfast in the effort to combat gender-based violence. This year, we joined the global community in marking the 16 days of activism against gender-based violence. Nomonageri bwa serikali Dr. Isaac Mwaura ni gate bamuna banchira nire no roboti bwe kyombekyo asokurwa ni chisegi chiegenka. As the government spokesman, I want to say that the government fully endorses these reports and will stop at nothing in ensuring that they are implemented. You know, the National Gender and Equality Commission is a kind of fourth arm of government. Constitutional commissions and independent offices continue to play your oversight because you can actually do the prefectorship between amongst the three arms of government: the legislature, the executive, and the judiciary. Aya ni gakorekana kera chisegi echichege nka chigenderete kwene kigwase amate. Julia Obuba, Ensoko TV. Manjito Mulgeria kiratugo kwanira chisegi chigenka boyikoni gaboro kwa kurase University ya Kisii abo bosomera lichiko banyaretera baroba gukwanira igoro yechinjira chekerero chiwetanga ni chisegi chigenka asabo igo banyarete babo semwa na konyora bosemia buna bangi babaranyare bagwetanga ni chisegi cyo manjito Mulgeria tonyora roboti kurase studio ya kabiri. Leo tulikuwa tuna commemorate siku ya human rights ambayo pia tulikuwa tunamaliza 16 days of activism. Theme ya leo ilikuwa human rights, our everyday essential. Tulikuwa tunaweza kuongelea technology facilitated gender based violence. Tukaweza kujifunza jinsi ya kujichunga tunapokuwa kwenye mitandao. Pia tukaweza kujifunza jinsi sisi kama vijana tunaweza simamia rights zetu, haki zetu na kuweza kuziongea kwa watu wengine, kuwaelimisha jamii. Wanafunzi wa Kisii University wameamua kwamba watakuwa katika mstari wa mbele kuzuia vita ambazo zinaendelea online. They will be responsible and they will use their social media responsibly to create positivity and to build a creation of human rights. Abantu bonsi to the community and the whole country to went go chamo to manyena go comment on a platform on something in a negative manner
that is in GBV as a facilitated through technology. And the good thing to iruvono chi platforms to kuchinamba cha DCI chinamba cha usikimie chinamba cha chi platform au choko report in case ebintu byatoikere nonye na arinka genda somo chief mueleze na kore iruiga na iga maybe on an online platform on all these GBVs happen, and now you are talking on how technology ya nyarire maybe ko facilitate ya mentekanire bono toko rigichinchera kiranyare ko kyana ayemo yabono ko report kende no abantu kwerusia ko protect enchera bare on their online platforms. Teko genderera igas chingaki amangana ya gender based violence na bagusira asengento kero muntu na bakoba aware yegento agakoreru kereke bina ko report igamangana na bakunyara go kyana. Based violence neko involve ebintu ebinge ne bwate physical violence ne bwate social violence ne bwate economic violence ebintu buna rape ogotibongwa kwa abana abaiseke pia wavulana wanaweza kuwa wamedhulumiwa kijinsia ebuna biko involve rape alafu pia kutukana mtu online about lowering someone about self esteem na biko include beyond as gender based violence. Unoro chirende Diana buna togenda tunagoteba abantu bamenya no murembe twatebire kisegi chigenga campaign yagendere urocho mu ibinaga na kanontre chinsemo chinde negati ya manganalia agenda tase binyoro bito kurende mwanchu muligele sabona tate kumanya muswati kurunga Truvena Mudhoni oyogendere tebono igase ganka yaye kobwani umutwe asikiliwa teba ngago sikilia goteba nigagendete gokora igelia nyare ko bagakorora ngibintu bitwitana ni byanyare kwa bikurendwa anamone mete nabo igagoteba koina nelio gigochia bintu bitwitana ine bunemete elio abakenya banyare ko bakurinda amazingira tigatotebe narayo bintu bitwitana ine muswati uyu nigara seganga yogokora chinse 52 elia nyare ko bakagwikira nikilio tebe kananga no kubuna record ya eliebe kila sekitabu kia Guinness record na boigo chinga kichinde nigaika bononye onyara kabaga gwetuba obosio bwaye asabe kigetambaye kemwe muna kiligo tebanga nigagendete korokia ogo tenena na bali babwato muchando bwokorora igo esabali yaye yokogendera kobwani umute nigegendete kwenda in faces bamenyi bechinsemo chianyeri nigo bagendete gwikirana abwo asagendete kobera ubutuko n'umugaso na ningigenete nga gwikira umubasorero nigakunyara ko bagakora chinse chie 52 na kunyara ko bagakonyora kilio tebekananga no konyora Guinness World Record mwanchu muligeli nigale no nyembono igase kilio tebekananga okwengata kiragendete uroche kiragendete kuna kobwani umuteigo igagendete kwingata tiango torale chibicha twaroche oyo urumo oigereli bwo bwana bwa mwanya bantu nabo igomwa umanyitamangani lichiko pielo lumumba na igeta senseme yo mwancho muligele. So trying to send a message to people to embrace nature, and because when we have mental health crises, especially that is directly connected to environmental degradation like wildfires and floods and droughts, we have victims having post-traumatic stress disorder, and they trying to tell them that you can always go back to nature for healing. So trying to send a message to people to embrace nature, and because when we have mental health crises, especially that is directly connected to environmental degradation like wildfires and floods and droughts, we have victims having post-traumatic stress disorder, and they trying to tell them that you can always go back to nature for healing. Also, it's a form of silent protest against destruction of indigenous trees, and also to want people to honor indigenous knowledge. Yeah, because what we're doing right now is we're cutting down indigenous trees and then replacing them with saplings, ignoring that mitigation. So that's what I'm trying to show people there's a difference, and that before we plant a million trees, we must nurture a million plants that care. So the most important thing is to protect what we have past. Yes, and also I believe that conservation will begin. Thank you very much.
We'll see you after you've broken the record. Diana, chinga kichinde bataba ligia ekirenga gyoko basubugima na maine oligirie kirenga gyokoranga ibintu biri bitwetanaine kulendubire naboro chagendete kugamba nabantu rakiri umutori gayoboaneti asagoteba nga nigataite kulenda ibintu biri bitwetanaine negintu narorirekia kilinga abarai na abamenyi abanyare kwa bagwikora abande narochi bagwikora bakora nigintu gyoboseka kwale kuligelia abande kurwarera bakora bakona goseka lakini musubati uyu ni gara seganga yogokora chinse 50 nebere ndio nabete kinko igwanga naratemete eka 48 wasigagu ngenda chetu kore saulie support bone support ya mokonyire koyo kubwate sigwa amatukabere gabwate chinse 49 igona matuka 3 okobera isiko butuko no mugasote ne inalia sate ne ine akobwani umuto ibunayo bwane tigo moncho murigereri buna kwarorire nabo igo lero ntigete TBT Thursday lero TBT Thursday wantebiri kumbugano noro robu muraibwense na okubwata na gwense ya America ntageto ogokwanere na robotirure na Julio obuba Manjito murigeria kira tugokwanera okubwatira na kumuraibense ya Kenya ekero abetega wikira na sense media yense ya America nigo bono abetega kwigerero bwa matigwense ya Kenya nense ya America satebire kubwaterana kwabo nigo kwabeire kwabegetwese inase ya Kenya ase ribagari tangania so wikirana na kubekese ase mektaba yo kinya sector yo bachenu imiyensengima ase bagwetega ukwanirana egati yechibesi chiko chikubwatko go cha sense ya Kenya kwene kyabunango kinya bari birengo byo bachenu majito muriria orobotiro abetero kwaliganwa no musakyo itojuria obuba turabanyora sinchira wengi Wakwana soma yugo komina kabero yogo chirenta me serikali nena mona chirichechi county komorikoro bwa mate bwa bamana koringoro bakarari saba na inchi oyana kigwa senyo mbene ne obora ime yo mochio Nairobi omara ibwense William Ruto ni ga egerere getambe kerege serikali ya America wache gotoma chibesa choko konya sekta yobo chenu wetera sama shirika ya serikali maminchanari atari ya serikali. It was also necessary for us to further consolidate the relationship between the United States and Kenya by signing an agreement on matters health. That agreement was a request by the government of Kenya because health is one of the big tickets that between the national government and the county governments we have been focusing on for the last 3 years. And it is because many families, many people in Kenya have suffered a great deal. Many people, in fact, estimates have put it at almost 1 million families every year sink into poverty and debt because of hospital bills. And therefore, it became a concern for us as citizenry in Kenya. It became a campaign matter for all parties in the last election, and we have robustly and aggressively undertaken far-reaching reforms in that sector. Omora ibwense bayigoni ga egerero bwa mate bwense ya Kenya na America asa tebiro kubaterana kwabo nigo kwabekirense ya Kenya siri bagari tangani asugwikirana kobekese ya seme kataba yogo kinya sector oba chenu ensengima ense ya Kenya bono nigera chikonyera chishilingi chibilion chimibere na isano na isato asigika kie myaka 5 rebosio asoko igwana kwabegetwe seichinga kyo omora ibwense akorete taro ya bene imeyense ya America wiki ya eta. For the people of Kenya, the United States is supporting Kenya with $1.6 billion, which is just over 200 billion shillings over the next 5 years in the health sector, a sector they have been supporting for a long time. In fact, the numbers show that the United States has spent $7 billion in Kenya on matters health over time.
Kukwana asome yugojo bo igono makonyi bo maraibu ensekidure Kindiki amo no monyekero go bweturetia wa Governor Ahmed Abdullahi nigo bakaniro kuganio kukoro asoko ene kechi serikali chechi county amo area nene kubatira na chira ko ene kya magendra amo no bakorera ingo ikabora saba na nchi. My observation that we have done well, but we could do better. And one of the areas where I think we need to improve is on operationalizing the workings of subordinate structures of devolution so that to retain the summit as the highest policy directing organ of the Republic of Kenya in matters devolution. We appreciate the continued efforts by the National Treasury to stabilize the equitable share disbursement schedule. However, there remains critical issues requiring summit direction. The same will be discussed at length, and agenda number 7, they include SHA reimbursements, road maintenance levy fund, costing of devolved functions, and the passage of the County Government's Additional Allocation Act, among others. Julia Obuba, Nsoko TV. Ochomuligereri pia kegimabu Julia Obuba ni gutubona atatebiri muraibu ensagendete gukwanera igoro ya ukubwatana ukubabwatane n'insi America guchikoranga sector ya wachenu ya nyaraka bagegukina na mono igintu kiri kilituligerete tororenga ngakibachi nyaraka babakwana na information ya Kenya guchia se insi America nili boliri ne ligendretra kidende ntogenetenga banyole nchira bakonyaraka bakoranga twanyaraka batokonyora machibu aliabwenerete nekero innocent gukwanira insi America tonyuringa Abakenya mbali bakoba bako seri mbe bakurunga the worst of the worst, yani abarasaba bali batebetekanete baira negocha ansi America na ndo ise kuligereri Diana igendo na ligereri muraibu ense na agendoro na abaraibu ense ya Rwanda na DRC Congo bakagendoro bagachikuba bagutwara ndego na Washington Accord kira bayikororo bakambire bakwanire barorenga kibachikobeko morembe bayiranire nande bachakire guchwatana bono nabonsi nyirenga ngo bagenda gari bakabika ibirengero bya bise kamera bakeba negati ibintu biritogendete kubwati yasemambi yabona umoncho muligereri igane Nsoko TV mu rubeli n'Nsoko bwakire asoko tebigendera ko bana into togenda go trend asensemi tokwira na TBT no mate oyo korukunga umoyo kabeire umugabano Meru na ndole ngomo senator Kiraitu Murungi kakia mona lengo mosaye kirale ngomo saye igari gukwana ngatuganeti Kenyenyi nabono iga Bakenya bagenda togateba baganeti Kenyenyi timayitinga Kenya yenye nto enyore muchumuli gitoka ndo mutima kotete koigwenga kili gito amini Kiraitu Murungi alengo mosaye kiale gukwana tokoira ntoso asese mu gazeti. Put Kenya first, and it is time to tackle the countless problems that affect each and one of us in our daily lives. The Kenya we want is not an impossible dream. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao
kwanyoreri baga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakresi migwitire namba yaito yobonchureria 0788 666662 omwancho murire bwa Nsoko TV ngeta sen gen Nsoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili tindi gongoro ko Petuel machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kire gochoga choga ya rumba naboigo ntukwiba basai aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote etaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa am ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko pomocha Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi chetre chitaika 11 maiga yense yamo yabono mambio moncho muligirili nabono nigo togosoa asesemo y'ikigazeti asitochi kubato kumanyina ali ase ikigazeti kiria chinene na namono togotebya alia lemangana mamwamu elio onyara kaba konyora libaga nayo nyara kaba gukurigirira linki keroro na namono ntobunyara kuba togosoma naye se mase ya motoko genda sentence na ukomanyingi kire ase ikigazeti kirito bwate ase okoboko kwana nimbwate gazeti ya The Standard ase mambi yabono Diana nigabwate gazeti ya The Daily Nation nabo igo totete koraligereri narali alese ikigazeti kiri kinene ase mambi yabono kayeto mo direct to kibekira sembese screen buno kiroche ase emambi yabono mwancho muligereri abosoko nyarakoba okwemanyinga ningikere ase ikigazeti ao elioto nyarakoba tokogenda busio nindoche ase gazeti ya Taifa Leo bateba mtego wa Trump wanaza wa Kenya 15 atebanga bono umotego Trump bono nigo bwatira ba Kenya
15 asesemelia the gazeti ya The Standard batanga radical shift begins abatanga mauncholilia adiga chakire bono igo mwancho muligirili na nimo nabo kuligirili ora aboroki wabu na baikaransta matemwa ni nyegene telitukulia lero nalio amatemwa KGCA awuchikobaga gosoki wa machibu gabo igo batanga numuria bono onyare ko bago gochakia mwancho muligirili ase gazeti ya The Daily Nation batanga ba Kenya banyare kwa babago atukwa ase roboti ruo muraibwense ya America Trump asbagatebekana nigo bakorukunga worst illegal aliens list bali ase chinseme cyumwe cyumuligeli kibica cyabo nigo kire ase gazeti yiwe ko nyara kwa bage korokinga ke abakenya bwa malieta banyare kwa baga watukwa naboigo ase gazeti ya The Daily Nation babwatenga nki what to expect as KGCA results released today ngikiliura chikoba kumanya igoro ya matemwa yo KGCA akonyara kwa baga wasoke waya nabana bali ase chiskuru kiri junior secondary school banyara kwa baga kora bono bachikogenda ase senior secondary school se grade gia kianda mwancho muligeli ase gazeti ya The Business Daily nigo bagatanga Treasury disclosed the 103 billion expressway terminating kagerete mwancho muligeli terminating fee asbagala otebanga Treasury nigo yanyare kabage go sokia gwa siulia chi bilioni emia ya mona isate chichia nyarto kwa chikobwategwa na sobwaga chibwa libatenga ebara ya expressway ibanyara kwa bago koro boncho muligenda boko nyara kwa bago somera gazeti ya Business Daily gazeti ya The People Daily batanga Safaricom buy out what it could mean for Kenyans okogorwa wechi share chia Safaricom gosokoni gwa gochia chichia onigune serikali kolende bagatebanga inki ekonyara kwa koirera gosegomanya abakenya igoro yokoni gwa no kogoro kuwechi share so mwancho muligeli sobwango igana aligeli na Radayana bagatebanga nigo bono gochakira chitaliki 15 mutinyu mutangani umwaka bw'ikirubere 2025 nemo utochiko swabusyo bunge na niyo chikobage utware bikaro byoko igwa abakenya ebirengereri byabo igoro yo kuganikoli go takakonia 15 semia yechishare stirase company ya Safaricom yo ekubwatanirwa ne company ya bene ne kurunga Vodacom igo mwancho muligereri robotiro ya se gazeti ya Business the many people daily na agaiga nindo cha sobwange update ya soire linga bunge na ne chikobage utware bikaro mwako goche talikombi na isano isateli yategera ba Kenya igoro yokoni gwa gwichia sichu ngendo bate abangeli batete kumanyanga ngaki yanyalte kwa bage koni wasiligo lidense na boigo kumanya egento ekoro kwa obwasioli bwa mwancho muligeli gazeti ya The Star ni yote banga abakenya 15 nigo bachiko baba ko irani gwa korwa asense America kubwatekana na crackdown gose bono kilikia nyara kwa bage korune serikali uya Donald Trump abakenya abu 15 mwancho muligeli ngo manya tulenga nkieke bakubwatanirwa na kerokyo se mwancho muligeli bono gonyara kwa bakogwe somera kigazeti cyo na kumanyanga nkikelikia gendre toro nande nchiroro mwancho muligeli ntoroche ase kigazeti bono chiaba amate togoso ase gazeti ya The Citizen yense ya Tanzania swarata business rebound aswakale tabanga bono nigo bono obo ncholeli bwa jakire nande kororekana sense ya Tanzania maega ya ense yukurwa sechikura na boigo ochorio bakorete bwa lenge bwo tutukanu na koranga chisemo chinyinge ko bachinyumura kini bono batabanga nigo banyare ko bakwiranira oboncholelia ase gazeti ya Mwananchi nande kurwa ase gazeti ya Tanzania ni wata ya kujifungia ndani muiba kiuchumi batabanga kujifungia ndani muiba kiuchumi bakarata banga kubatekana abakenya amina abatanzania mwancho muligeri banyara kwa babago tigarase chinga cyabo nigo bakarata banga ogotigara ukwesenka nigo kwanyara kwa bagakoreta umuchando ase obonia boli bagakora ase biasara byabo igona uchumi yabo yairane kwirana swata bali tukirimo kera mwasi kiribuna Kenya gaigaliri tuarocha abakenya bali kurubekana bintu mbigo korekane serikali yagatebire yali gutukuta chibesi chinyingi n'abatanzania baro batebire unabanyarte ko bakoirana guchinga batachieti kokora emirimo yabo uchumi yabo nigegendete korugwa kokonene ase gazeti ya The Daily Monitor yense ya Uganda the good bad in US health deal nabarongo kwa nabale igoro yokubwatana okoko ya kwa okonyora obokonyi kurwa sense ya America igochia ase sector ya wachenu asbakali gukoerera obuya nobobe bwa okubwatana okumwancho muligerelie ine gazeti ya The Daily Monitor
igo Kenya nenyorete obokonyi kurwa sense ya America nabo igo Uganda nero korane kanyorete nabarungo kwana bare igoro yobuya no bobe bororo nabo kurigereria ase gazeti eyo onyara ko bakogonyora Kenya tuli ku understand biya kyobuya no bobe bororo tambuka saba matumo nchumuligereri onyara ko bagwesomera negati ali ale se gazeti chiritwa gatabiri chinene ko nyara ko bagokwegorera na ko nyara ko bagosoma kiri oragantia chake ne gazeti ya The Standard asibakare gotabaraiga radical shift begins bataba munchole niga chakire na asibakare gotabanga kera bono bugatagativwa gendete korokia muna okweliga nigotali ogoikiranu ekera serikali gose serikali wechikobage uchakyo mulie bwo kogenda abana guchia se school gikuruga senior secondary boniga nigo bataba abana beikere digia kianda baganyete konyora machibu abo kubwatekana buna bakorete amatemu abo nigo bataba abana abo baba semia kebere ase school ya junior secondary school nigo bono no nyabanyalte ko baba ko igwo ko serali gose bali batenete chisemba etu ko serali ngamurubili yo nigo bwatama mocha mange nigo bono mwanchumuligiri batagete koranga kigonyara ko bage korekana asabate bagwetani abane milioni ya mobachi ko baba koirwa asense meyo kurukunga grade 10 iyo gonga senior secondary school sasa kilbateba bali bagokona magana siasa bara batebirenga omuchando yo no omulio yo muyibwe chisemi no bwato muchando yo mwanchumuligiri togosoa ase gazeti eyo bagateba ngegati ebintu biri bikoligererwa ngelinga abana bwe milioni ya menu guteya moni wachiko baba gosoa ase omulio yo muya nande ni wachiko baba konyora amachibwa buli tukulia lero abwa bakoleta matemu ya KGCA nabo igo mwanchumuligiri batebanga nigo bachiko baba kubeka chigrade chinya echikoro kinga kibanya tukaba bagokolia samatemu abo asawatebanga new scoring model replaces the 500 mark konya bana nigo bakonyara ko baba koegwa amagisi chimisano lakini bono nigo bachiko bago chenchi gwasi bagateba nigo bone mirimo yeli bakora se chiskuru konyara ko ba yeko bagwana kogenda se ebirenge bingao asabandi batebekananga bali banyara ko bagokora buya batebekananga exceeding expectations wose baitaniria magani yali abekiro romba bali bagochiko bagoika ange bali bara average bachiko bagoikera magani abatanga meeting expectations na ande bara bakurunga approaching expectations na ande bali bakurunga below expectations igo namachiba chiko bakonyora talienjere likonyo gobekerunga 100% 20% chi sentence inchi karabu chigo chikubwatia hasa machibu ayo agento kendigia tatabata ba KGCA nige chikoba amatemu yabakorete nigabwate ensemo ekurukunga 50 nomo asemia igo 40 ekoligi gukurwa senchirenga bakare batebanga abana bani wachikoegwa 50 nomo asa amatemu yabakorete na ase grade ya 5 kabere ni ya 5 3 banyar ko bakobekiru 20 nabo igo asa matemu ya kipse abakorete na abanyar ko bakoewe 20 go mwanchumuligiri no mulio muya nande no bwata magana mange asa matemu ya chiko bagasoka nabo wente umanyanga kera kwaro liro mwana ogekera bakurwa machibu ngikili bateba se akana bagalote banga nigo bakurwa egente kurukunga national assessment report iyo chiko bagakoro kinga ekyombegya Kenya national examination Kenya ko bagakotebanga nigo bono gechikubake kurwa omerobeli eliyo chikabage koligerelinga kyabana obabere bagasoma sichinsemo chirichia junior secondary school nabo igo mwancho moligereli ne chikabage kurunaro kiliye konyara kabage kurukunga umuri abana base bakogende system ilitwa tebte ya STEM tagetenga tutaragenda umutimo ko Diana bwe Christmas tuchituligi mu manyi bwe chisemi nda tatayibonekera matemu asokire ingi tu expected yo mwibuli ole iskali yagera amanyenga ingi kelikeganira umwancho muligirili gazeti ya The Standard na urumugane begete gabu kuyo bwatinde sepeji ya kanenyo chutasini lakini kagiretenga na goteberia manke igoro ye gazeti ekera tukwanira magana ya grade 9 kusema tema ya KGCA usosokali tukolia lero nimetenga omuligirili onyo mwana gokoreta matemu kwibuli ulinga kyago chigocha kwa igulinga no ni certificate tibari gochikoegwa se gazeti ya The Nation page ya 3 yani page ya kani gotebanga certificate tiyo chikwenanu kiagara wetera somoro video 844 system chi certificate chiri ni gocha korokia ekimera negetindi ekere competition na bigo kyari korokia nga abana tari bonsi babwikaine korenda sibono bagotebanga certificate chiri chikubwat ko chest school korende bagoteba enchira abayibuli baranyara bakunyara matokeo nonyore buno mteno sitia tebiringa onyaga itetepi igere exceeding expectation
meeting expectation nga gitenero ya gatiga gutia na otebne tebeta se gazeti ya The Daily Nation kejisia grading igere description nerentangani a percentage score bamani kubeka points asaba tebe exceeding expectation ni yergo chakira 90 to 100 75 to 89 chi point ase 90 to 100 ngochire 8 75 to 89 ngochire 7 nabigo meeting expectation 58 to 74 41 to 57 ase 58 to 74 86 41 to 57 85 approaching expectation namachiko yikera 31 to 40 nigere 4 points nabigo 21 to 30 nigere 3 points below expectation omano ryotanya gwikira ni omanjito mugereria nigere 11 to 20 eyere 2 points nabigo 1 to 10 nigere 1 nabigo ase emereme babete bakora nigere kianda sababu kwa lero mulimo English mathematics agriculture and nutrition Kiswahili ose Kenya sign language integrated science pre-technical studies creative arts and sports social studies nabigo religious education gogo manjito mulgiria matemwa ikau chikosokani maitinga noganyeri tukuria rero umanyenga certificate chirigo chikochirana kolende ebagote bangani go chiari kolente competition asaboro kwa bago chuba koleta matemwa bo manjito muliria tutubaganiria maya nabegikirwa uchikorangirwa chiskuru banyari bakurangiri chiskuru chiri baganete konyoro mugano ya sepeji ya kane egazeti ya The Daily Nation Manchumuligelia kirogenda wesomere gazeti ya The Daily Nation nigo bakale gukwanira igoro ya abanyanyimbo bacheta sense ya Haiti asibanya tukoba bakwaligwa nigo no muwaziri bw'ubulendi bwaime omusike Kipchumba Murkomen na nigo batebekana nigo banyartu tukoba bakoyegwa omugaso gose banyartu tukoba bakoyegwa ndagira ya mugaso sibona abanyanyimba bw'emechimi bere 30 banyartu tukoba bakoira na imense ya Kenya asikiri batebanga nigo banyartu tukoba bakora mu rugego yunigo korekanete ase skuru ya maigeli ya abanyanyimba ere chinsemo chemba Cass College asibanya tukoba bakochengira kiri batebanga nigo babere bakurwani baga sense yo ya Caribbean korukunga Haiti mwancho muligereri kochanara tebaga iganga barbecue nara sense mo ya kabere ya studio ndigo batebekano mwancho muligereri abanyanyimba nigo baso sense ya Kenya lituko lya tichi kabere na nigo banyartuko baba kwaliga nigo no mu Inspector General Gilbert no mokonyi mu Inspector General Gilbert Masingeli nabo igo bakanyara kwa bakwaliga nigo na Eliud Lagati yule sekyumbekelikia Kenya Police mwancho muligereri ase omuwaziri anyartuka batabanga abakenya bwo sabanyanyimba banyartuka bakubekwa asobo mu buli bukurunga mission MSS mission nigo bono banyartuka babakoroke bali bali ko babagotwara obuwabanga nibanga nyarko bagakora mangana yu asenchire bikira nubanyarko bakoira nabuya nabatabanga nigo banyarko bakonyora kiliye kurukunga ogufanikiwa kose kunyarako bagweta ebicararo biru byabekire na nemono bakanyarako bakorokinga kyabanyanyimbo bensi ya Kenya bagusika obwana bw'amanyabante kira bakora emirimo yabo wanchumuriye nabo wesomera nabo igongo nyarande ko bankoliye clip ase umuwaziri uyu abetaga kwa naseli tukolie igoro Diana Togo kwarira abanyanyimbo omwanchito muriyeria nabayigoro minto Innocent ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 niyo gukwanira igoro yekyombe kya independent medical legal unit ase gukwanira igoro y'abanyanyimbo babiri bakubarasa amasasi abasai bari babiri bakorekana gose babiri bakorokora bikara minsi ya Kenya asiba gutebanga ni gwabasaya bange babiri bakuraswa kuro magega kero konyoranga abasaya bange ekero bakanda sokoro bekana bagotebanga nesimyoka bakabugoli neryo amaino nekiranga kibune chaja nabaringi bagoteba abange babokonyoranga ekero bakomyoka n'abanyanyimbo nigo bagotama guchimutuko nenda abanyanyimbo kuro magega baba bakubarasa asabange babo bakonyora chingoma chintindi asiba gotebanga gwetania abasaye 72 nigo babete bagusiria magimabo 49 bakanyora injuries kose buchi chingoma chintindi nabego 1500 negati abali babete bakubwatwa century yobo tutukanu na batano bagasira okira boniga bataramanyikana ngaibara manjito mugiria nali bagukwanira oitira ase ense ya Kenya guchengira litiko likorokwa International Human Rights Day litsuko byobwene usokwegera obwene w'amanyabantu exba kwanere igoro yensi ya Kenya komochugwa nawe gabanyanyimbo asoko barasa abantu
chingakyo korobekana na chibaote bangana chia bange babete bagwitwa senjira y'ubututukanu bange gusiya magimabo na bange gusira wikira boniga bataratoka mwanjito murigeria wesomero busubwagare ase gazeti ya The Daily Nation epeji ya 5 wesomero mwanchu murigeria na ndevu na nagatebyo mu director itongo na kurigeria le clip oigunga ki abanyanyimba barweta senseme yo ya Haiti banyalko bakwariganirwa tokogenda bosio ase gazeti ya The Standard epeji ya kabiri niko bari gukwanera igoro yekegambero ikyanyalite ko bage gutugutera aro kubwatanirwa kwa account ya Nakuru na kelie ekyombe kya NYS gosekeli kibwate a National Youth Service asakwanya babekiro koigwana gochiko bakwagacha ebara asekerengo giji bilioni 2.7 nabono nigotebekana ikegambere kenene kyanyalite ko bage gotenenia okoigwana okwo kore gatiye county ya Nakuru na National Youth Service asibanyere ko bagotebanga nigo bono kororekana okko intugigunga public participation wose abananchi ko usishwa se okorwe birengere byabo igoro yo kubwatani gwo wochikwagacha chibara tikwale ngoro kubwatikana no oiki nagigetigwo bosio kia ekegambero na Paul Mushiri na boigo Keva Amuyoma nigo bagotebanga nigo bono echinse mechibere cyenya ko bachiko soso ko igwanana na mono HBS nyinge chikamanyara ko bachikobekwa nga ekyombe kyani wa SK chikabage kubwate si county ya Nakuru kwagacha chibara na Magendrandi lakini batanyalti ko bakobeka bakenya asebirengere bimwancho muligeli nigo bono kya ekegambero kwetera umona chibina Kenya tukabage kuruyende gunga conservatory orders yani ugochika kuligwe chingaki gochikonyara kabage kuligeli kine kibage yategereru county ya Nakuru tenyara kabage gwakane kyombeki kya NYS kubwatekana n'umona chibina Julius Nangeya nigatebete ekinekyo nigokeganirie kokoreka sobwango na nigokera chikabage yategeru chitaliki 19 mwaka bw'ichiru 2025 nemo Mwanjito murigeria kingokwira na gazeti ya The Daily Nation epeji entanga ni bure mtu Innocent yao tebyanga kurwa senserie ya America twaro chumra iwensi ya Kenya na betika wikira na romo mwanjito murigeria Innocent ngagitinga eketo kwanira omugano yo na ronto chiko gotebya gazeti ya The Daily Nation ngo kwanirere igoro yo mura iwensi ya Kenya buna igereiro kumera na kwae no moske Donald Trump wenserie ya America kwa no mwanjito murigeria gazeti ya The Daily Nation umugano mutanga nintagotebye kya nabwatiyo Innocent nigo gotebanga Kenyans named in Trump worst ileta worst in quotes gotebanga illegal aliens list ababe asababe bali batogeta sense America goteya marietabo nigo bali 15 na mobo chabo nasiba gutoka tubwate Petuel agatu crime ya nigere robbery oboibi asisemo chiria cha California nabego mofati murite ama mochae nigale obutumeki bwa Mariogo gusigotoka na Mariogo yogotindia igali chinsemo cha Texas na bego Mohamed chekani ama mochae nigale kidnapping na bego agabwate tukurwa chinsemo cha California na Syrian Montent dochono moswati ama mochae nigale assault kaito mwanchito mugire abo kumanya kirongo kwanira assault nero oyo mento Innocent nabago nkonya gago Rwaschinsemo chia uta Patrick Mwangi ere namamochae bagotebanga dui ko irgereria no mwanchito muryango tebinga amamochae bene na aliaya abwatukura sinsemo chia Texas nabego Clement Mulevi amamochae no boibi kurwaschinsemo chia Texas Anthony Karia kurwaschinsemo chiria cha Washington namamochae nigo are hit and run kunyoranga kwa kolirimo basikoro gwipara gwatama lakini ile akabaga kubwatwa nabo igo Gavin Gunyanyi nere assault ya mamochae akaba arrested gusoko bwatwa asinsemo cha Pennsylvania akiuma njito murigeria Moses Okoti amamochae na ron assault asinsemo cha Tennessee Boniface Mburu nabo igo Oboibi na assault asinsemo cha Georgia nabo igo Daniel Kati nera ama mochae dui na otingwira na ngotewinga ayuma mochokiayu asinsemo cha Texas Collins Kianje nere Manand Roundry kurwa sinsemo cha Minnesota Isaac Githinji mwanjito murgeria no cha bangi babo na basacha Isaac Githinji crime freeing prosecution kwa tebindi na mochae kurwa gazeti ya The Daily Nation epeji ya 3 nera sinsemo cha Arizona Francis Mungai Alfred Obiero Chito mori yangira nega yangote ya momochabo ase Alfred Obiero
abetega kugenda se club kwegokia kiro yaringe jitkolia Valentine abantu banchaine nabegochinga kichi Christmas kwegokia kulinda gatoka kanyweta maru n'abanyanyimbo gakurundie gari akabaga kubekirwa mu chayu kulindekero aikigwase kigambiro omwako 2025 akanyora nabwata mu chaina no mwako 2007 na 2005 ama mu chayu akabaga kumosiba na ero yogochukira na miense ya Kenya negati yabo manjito mulgiria ngotebi ase obwenge etonya toko ndo muganonde igo bali 15 aba ntotebiri nga batatu asa 15 aba ama mochabo no kunywa maru na kurundi kigali toche na bana manjito mulgiria nigo babwata mocho ya assault aschensemecho twanyoro musubati no ali gati yabo nababa bali batano na batatu manjito mulgiria igo bagocha esagulia mamocho yichi crimes babete bagokora ebikebike kolende bikaba bikobwatenigwa na mamocho babire bagokora kuro magega manchito mulgiria no somera sobwagale asigazeti ya Today Nation page ya kabere ya gatatu no inaromwa ganoma na asigazeti iyo mancho mulgiria lintagete turaigwa chinkwana chiritwa gatebya cyomu waziri bw'obulendi bwaime Mosque Murkomen asanya tukabaga kwarigania abanyanyimba barwete asense ya Haiti me 2030 banyal tukaba gukora ikintu yotebekana mission ya basense ya Caribbean asbanyal kwa kagenda na kurwania bibago bya barbecue ibi byale kotebekana nikwanya byabegire asense yo wateba ni bibago bya barbecue mungwano yagurunga barbecue nere obatenenere tomo cho Port-au-Prince ime ya Port-au-Prince ime ense ya Haiti osanyo gonaro ku barbecue wale semo ya kabire ye studio. There was a lot of propaganda and stories about this mission and what was likely to happen to you. The naysayers had actually projected a man called Barbecue, whom I am now told you pronounce as in French differently, because I saw SSP Mwinga pronouncing the same. He had been profiled in this country as the most powerful man on earth by the naysayers. And those who are prophets of doom had created social media stories of how Kenyans were going to return, and yourselves return in numbers, having been butchered by this man. When you left, the people of Kenya held their breath because of the misinformation and disinformation and fake news that had been spread around. But maybe those who wrote those stories were actually right, because in the beginning they thought that you are weak, you are not strong, you are not properly trained. But I must say that 1 month passed, 2 months passed, 3 months, 1 year, 12 months, 14, 16, 18 months down the line, you have been in Haiti and you have done a fantastic, fantastic job. I must say, on behalf of the ministry, the people of Kenya, and the government of Kenya, I must say that we are very, very proud of you. I have never been proud as a Kenyan and as a person serving in this sector. I must say, congratulations for a good job, well done. Pongezi sana. Wancho mulirili uinu muwaziri bw'obulendi bwaime Mosque Murkomen niwete bunagatebanga nabagokere sana sense mende ya kabiri niwete abakenya kurusi kubale sense ya America bachikoira ni imense ya Kenya asiba kubwatanigwa nobo salia sense ya America trambwa sama tukabwa ngo igatwa Morale Diana ugocha gako bagachinso iteba inwe bono muri gocha kirabona abakenya roboti ruaso kiro ruchiko gosereria igoro ye umurubiri no ni green card no n'abakenya kogenda sense ya America foreign policy yense ya America igekubwatekana nka kimbuye ine kororekana nka kimubwato koigwana nense ya America nkwara juice igekera ukwanira igoro yo egende igoro nka Washington Accord ogoteba nka koigwana gati ya DRC Congo na Rwanda
talio kuigwana kuri kwa mariko guka igwana gwichikorete ni ibe nyinge sana alisema tenga billions and billions of money chikogenda sense ya America igo ise kurigereria no nyambono iga list ibuna yasogete ekoro kianga ense ya Kenya ngai eberete ense ya America ase ubwamate bwabo nyegende tengo muraiwe sekerale ngoro kwenye list yetarasoka na tulibaga karigerera abakenya lakini Innocent nare kero tugukwanira enda irana mega saba nyanyimba bakuru asisemo chia ehiti tena ichinte benga abana ba minto bairanire mense ya Kenya na abetingo tegera ikati chinkwana chiabo bagotebanga nonye baitwe task yo mbalinge equal to the task ngamba temeta sibali kunyara nonye togoteba butamo manjito molienga challenges inchiro raske bagokora lakini nenche na bali kanire mense ya Kenya chinchira chinde naro banyare bakwirana una banyati bakwirana ndoche bakolire gasingia kolende ase enkwana yo muraibense ya Kenya omwanchito mulgeri mugano yo to sembeo no rase gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 yo minto Innocent nayo kwana ngore yabanyanyimba bukwirana mense ya Kenya kurase chinsemo chia ehiti ngona konyora se page ya The Nation page ya 5 na 3 waigomra ibensi ya Kenya kera to kumukwanira igoro na abeteka ukwanira igoro ya usiano ya egosubwa mate wense ya Kenya nenseria ya USA usense ya America sabeteka guigerera enseria nabigora otebanga nenchira ya moyo gochikwene kyabuna asen sector ya health use ensemeri yobo chenu ngochiere gusegetwa nabigo umanjito mulgiri anga kitengwa tegera chinkwana chiae konyoro mugano ya gazeti ya The Nation page ya 5 no masomo ibensi ya Kenya aringo kwana litskuri igoro ekorwa nga 12th National and County Government Coordination Summit ya kolekane sinsemo choborai gosenyomba yoborai sinsemo cha Nairobi nabigoni gabetika gotebanga ebinte bya beri bigukwanirwa igoro yebango konya wechi shares cha serikali atebete ngatali go cha sense America na ande TV usikaneti ase okumerana kwae no kubekese iko kubwatirana no muraibu enseria ya America manjito mulgeria mugano yara gazeti ya The Nation gazeti ya The Nation page ya 5 nemo bwana nura igase page ya kiandase gazeti ya The Standard sibagara tabanga ba Kenya banga bale sekegolie gekeni go bakageri uchikowira liyaki nigo bono robotiro yeru orokiri rukubwataganirwa nekiombe kia EACC ekikurigerera chimbwa nabo igokorwa nibo kurumi asibanyara kabatabanga egati yaba Kenya 10 abasa batano no moni gwatakeire nigo bakageire guchiko baba gusabali yaki gusekwa uri yaki bali yanchire elibanyara kwa bagakora kende gions kilibaraganira gwegati yabo baligereti na sense mu yegisemi akera bakurigiye meremo nabo igo akera bakurigiya obokonyi bwe enibo nyegene tekera bakurigiye meremo twararire chinga kikiri abanyanyimbo bakurika abasaye kuru bali chibese bataka kwa kama kwa igunga buna bono igakwa ruchimu murumu abo masengeli umuigwoye akobwata niguna okwana na marube aliyagotebekana agochikoba alenge fake igole nabo kurigereria pasaye ndabagotebekana no anya bateba barayi banyare ko babako ba counted ise bintu bagokora nigo gaseti gukwanera igoro ya yumo nchumuriri nabo kunyara ko ba gokorora nabo igo ase page ya 5 ase gazeti ya The Standard ekialegia Generation Z ngoteba kirenga barayi baito batoye irio mo nchumuriri to koira na kurwa somutimo konigo togotebinga ngiye ko arabasayi bagoteba igo Kachagwa litukulie goro natwarete chinga kichinyinge negeta seni gya KTN asanya artiko bagago kwanera mangana mange gati ya gazeti ya The Standard yoteba se page gatana limo muna nigo Gachagwa kari goteba IBC ni gobone kororekana etabuga tichinguru na nigo umuraibwense amobwete ntokumanyinga ningiye kogera Gachagwa goteba muraibwense ni gamobwete anda se gazeti mwalimu manjito mulgira ntogotebinga ninki ogera musikeri gati Gachagwa tebetenga Kalonzo Musyoka Nero Rabe gakora insi ya Kenya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri lyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662 omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gye Nsoko TV nibwatira senge yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili tindi gongoro ko Petuel machine na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Eye ni Nsoko TV oboroso bomogusi. mirongene nene tutaika chietire maiga yensemo yabona mambyo mwanchu muligelia gane Nsoko TV murubiline Nsoko bwakire na gotebi ngankwira na tuli tunyara ko bato guchaka kuligelia ngankiye ko ereki aregia generation Z kigaleta banga baraye babayeri aya nigo bayakwanire ekera ense ya Kenya yerubere tigo chiko bage guchingira lituko liko nga Jamhuri Day likale selituko lya mambia asibagara tebanga imechando yo kuligelia economy ense ya Kenya nigo yorokiria asibo batebiringa abana siasa nigo bagendrete kuyilia aba Kenya ense asikali batebanga amaganio yaba Kenya tibaliko yategerera asibagara tebanga ense kereye aliganetigo chikobage guchingira litukulia Jamhuri litukulia nkyo nigo bono kiliba teba basabwo nga ebirengerelio na amagani yaba Kenya anyariko baga utuguterware asabana siasa bagendete barabu konyarako bakwegokia nabo igesi bakwanire nga egati yabo nigo bono muchandoro rekanire ase chibango chiri chikoba chigosa buchiekerengo kegoro asibakale goteba boigo nigo economy go sochumi ense ya Kenya egendete koba yekogwa na koro kianga muchando nigororo mwanchu muligeri kubwatekana nekyo siboni gabateba ngumurayi bwense umutangani Jomo Kenyatta nigo anyarto koba gakobeka obwamo abasayenga kiyu wetera ase kimbigelikia aboroki balinga se university eliwanyara kwa bakoranga kibakonyara kwa babago ga chinse ya Kenya kulende batebanga bono igekerense ya Kenya ichiko bage kogenda busio nige binte bingibire ne maega miaka 50 no monebere kira Kenya ichiko bage go sherekea igende ikuru kwa litukulikuru kwa Jamhuri Day kira batebanga nigo demokrasia ense ya Kenya ekorolekana koba asa kongmono sana gachagwa nigo litukuligo ranyo talibaga gukwana ne nyumba y'uburari ya KTN asanya tukaba batebanga nigo bono iga ekyombekelige kurukwa kia bigambero judicial nero bone tigarete ekoligerigwa ase kunyara kabage gokonya ba Kenya kulende yontekilia leo tebanga bono iga chinga kichinde niga nyara kabaga gatebe kyombekia IBC nigo kyarolekanire gotatwara chinguru na gotenenkigwa kubwatekana no bochori bokebwa babo gokorekana sekelia nyara kabaga gateba samangana yenga abarai bali barabana serikali nigo banyara tukabawe soki na gokora chi campaign ko chia asa abantu bali baga ntibanyara kabaga chorwa asa gateba ngamwarora aba waziri bale asa serikali ya William Ruto bawe soki sikona kogenda mpaka ase bituo byo gwakachikura sekeli babwa tekerenga yo kunyara kabaga koiba chikura kiliate banga kuikira boniga ketambukiro kendenge yo kyanyara kabaga kubuligwa na asanyara kabaga tebanga nigo akorokia ekiombe kyunkire aligani buikirano nabo igasa kukibwatani na kiliate banga kya sinyetu ko nyara kabaga ko rekana gokania chi gose okoserali gwechi kyomolembe sichinsemo na niga tebanga busia ya nigaroche ekiombe ketabwati okuyaliganyo koronge nabo igo agateba ketabwati omochoko murunge nabo asakale gokwanera iga nigo abakororekana bange konyara koba bakumuruwania sebirengera byaye
kulinda gatebanga ere asare bono iga asaikaransete muraibwense ni gamoboete Rigathi Gachagua natete ngandaro mutimuko by the way nara mutegereta senseme yemekera rego tebango gendaro mutimuko anyara koba ngakurwa se siasa nera chikora ngangana buna chiaso la chinde Nigo na turamuganye toro sate benga nchibono anje tigandi muke atebete ngandari kinyorugati aumirana naba tororo ararora ngakirinde nsekoba mekirare gukwana nigakobetika gukwanira igoro y'ich qualities gosegento kiragere abakenya banyale bakomochoro musike Kalonzo Musyoka kurasi kiama kiria tokorokanga nikia wiper nigabetika goteba quality so manjito muriati na gusomera mane kwirana tinsiramna na taitiko gotebia ngotebanga omuski Kalonzo Musyoka tago petre ya Kenya nigarare tobomo agotebanga nandi nigarare ntaba Kenya amo ale tiana gusomera somugano bwegisongo mane kwirana gotia sike gusi chi qualities echo agotebanga cannot betray Kenya, we are a family, is not stupid, we have an agreement, he's a political victim like me. Timetibonale victim he has 15 years experience of trying kera ko muligereria sa maisae okwege na kwa eba igwana nete kiama gi ODM ngeli kumubwatesia bora gya kumurukira a political victim Manjito muligereria na boigobna yo mtuina sendia tebiria otebanga he has 15 years experience of trying to unseat a government twaro moske Kalonzo Musyoka kakobwatera no moskelela morodinga uyibona onyagusira mbatemete ko ryoborai nande asao kwanira igoro yamangana yogo betray nabangote bangana betega okonyana sana no muskerela molodinga no nyembanya rutoborai bateba can help us gain the face of Kenya by getting ODM to us tumetose Kalonzo Musyoka yomito innocent wetira chinguru chia eno bangaini bwai nanyare kolenta ODM as a united opposition bateba he is intrustable gentleman who cannot revenge a renege on agreement. Okay, you Rigathi Gachagua komotogia Kalonzo Musyoka. Usekuligereria asesemo ya ODM buna gwateba. Gusina nyari ko bakoretwo ODM. ODM kwamba korolekana na baba bwate soft spot. Yani babwate ensemelia bakorekana na bako bagwanchira na Kalonzo Musyoka. Ngwaroro mo senator we county ya Homa Bay. Otino Kajwanga otebanga nchumanyete kwenye Raila tarasira na totebeti nto basakora ma Kalonzo lakini agatebu musani ugo nare basani baru gutara na baru tutali ebirengeli yasobwamo so ntotete koranga Kalonzo Musyoka onyo DM litukulia rero yataka korosi ebirengeli biage kora ntwaro chigoro no nyegwini Odinga kera babulinga somo yego yo moboko kuna gosherekea tatu mwabo waligane tune kiombekemo bagotebanga ODM netakira maunchureri tumanye tinga ODM ne chikwanchira na Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua egenda akorolekana nere atagetenkelinga na atagetubonya masi bwa siasa asugwetire birogo biribyo chikao bigochoro na amanye dili chiko na bali kumusiekera touch kuligyo burayi bwense lakini atagete kuligelinga ngakoye deal yogote ne birogo biyaye urakoreki uramwegene nere na atagete gutwara na atabe pasei asowe libagali burayi abantu ago samuni batekora iga bakoreki so siasa nibwate interesting time gusia niyo tutete chikoranga kiekoba nande gukwa negoro ya siasa tubwate sensemo ya kabire umugeni itu ikiroro nero gochata tebinga ekiamangiga chagitekeyi keyi Nairobi gange chagite gote bindo mugano Mike Sonko lakini rindi naigwitira ro Rigathi Gachagua kago kwanire guri kiamakiagia DCP na bwato kwigena nganonye no bochori bulio bokabara imbachore tunonyekire amatuka make gusigia korire metinye 5 nomo kore no manjito mulire tutigata siasa bono ni kiama kia UDA bagotebanga grassroots elections nigo gia chakire kuyariga ni bene asaba gotebanga nigo kyabikire kibese echigo chigo konya kwene kyabuno bochori bulio chigo korekana asechi center chire 246,000 aba bali bakorigie kirogo kurwa sense ya Kenya kurasikia makiriki ya UDA baguchkwene kyabuna gocha bari gochabuna babwi nabego ekyombe gechimbebe no bochorikia IEBC kegotebanga registration centers ni gotire 27,397 echiyo bagoteba chiko ba translated gochia 547,940 grassroots officials
baise media ya UD Mwanjito Mugiria mugano yo Origati Gashagwa no konyora page ya 5 nemo kubwaterani no mugano yo obwa barai kusaba bwatani bekia makia UDA unabyariganitia sobo cyo mu mwaka o 2027 Mwanchumulili gocha ndase siasa page ya 15 nalimo ase gazeti ya The Standard nibwa tomugano giyekoera murai uyu kabiri mugabana bwe county ya Nairobi Mike Songo bono akorekana guchikobaga koira na sensemo ya siasa mayaga yokunyara koba gakonyora certificate go certificate kurwa sumuliki bwe biyama asanya tukobaga koigwa tigiti yo kwancherekia makeli akubwatani kuna kero National Economic Development Party asa batabanga ni batete kuliye linga cyo chikobaga go so sensemo ya siasa bali getomugano gaiga asa batabanga ni gakoinyorwa koba umurayo yo muri okurukunga bwoko ngusaba ntaso bwamo akurukunga great mobilizer nabo igoni yotebekananga kororekananga abantu mbaroro baruche Kalonzo muske Mike Songo ni gabwate umungusugo chia sabantu baganyara kwa bakumuira asekegambira umugwakirio ya Daniel Manzo yatebanga chinga kinchinche chike chikoro kinga Mike Songo ni ganyara tukabako bekirwe kina asenje terabwenete mwancho muligelia sabono igabatebanga litukolia Jumaine ni gobono oyo kabero mugabana bwe county ya Nairobi anyara tukaba gagoika asechia bisi chia umuliki webyama na kunyara kabaga konyora certificate litukolia Jumaine Jumatatu actually yalenge asfakala yotabanga bono iringa kiachi kabaka konyora kubwata no kuya ne chikambi chiri chibwata mariete kambi nero re kurukunga United Opposition yumuske Kalonzo Musyo Karoro na boyiko muraibwense nabwate nere egento gikurukunga yaye kurukunga Kenya Kwanza broad based government bachikora bakoranga kibarabe bakubwatira no mwanchu muligeli bateba mwaka bwichiru 2010 nalio Mike Songa nyatukaba bachoruka bwate myaka 35 kukuruelio akanyara kabaga ukina asubwanga kabumugabana na bono igo mwanchu muligeli ko ikira mbaka kira kananu ile tobisi na bugonyara kabo kuligeli kini siasa iraiga ne ya National Economic Development Party na ntobwate omokonyi wa umunyakiro gobwe kyame kya studio itase mambi yabo watebanga ikira studio no ale bona iyo page ikomiye gazeti ya The Standard bakwa nango mtato bekire kinabo sio ase serikali obekire oirere kina bosio bweke gambero asa konyara kabaga ku mochie serikali yense ya Kenya na ense ya America so yatabanga ko igwana kwabo ni gokororekana kubwato bututukano igatiye bintu biri umtata agonyara kabaga ko mochie serikali nkeliye tangania tabanga ni gobono bobwete oroboti gose information ya bakenya ni chikobaga ko enanwa asigentu klienda tabirenga obwoba ni gobwa bekiru na ogo gentu kliya tabanga confusion gose koleta ugotamanya ngangi kegendrete ase okulikira na ukubalikira nte kuchikobaga koleta goitani billion chimibere gocha sense ya Kenya niga tabanga sebono iga niga tagete banyar ko bago sokyo sobwasioli edili yiyo kurwa chibese chiucha ko bachi ko konye sector yoburwalia ngira chikobaga ko go sobochano mwanchu mulili na bago so mase page ko gazeti yiyo nyara ko bago kumanyanga kikelikeroro yoche chiategerista kainye chibe chinsayibira no mugeni twa mutetinga chinsayibira ngo swatura sembeo na kurwa sense mili ya kabiri ye studio mu director atabanga togendere kogenda bwangu nduche ase gazeti ya telenyisho ni tiniko somo manchito mugera bo wesomera ase page 10 nige gukwanera igoro yaba judge nabo abana chibina bakwenda litikolia le gukwanera igoro ye chinyomba cyamaguri yense ase byabete kuirwa seke gambero banyare bagukwanira na kuigwana manchito mugera tunya to kumanya nabigo omo senator we county ya Kakamego ya Busia okiyo mtata nigachira seke gambira sagote babuna tari guchwanchira na ostari gwanchirana okobwatira na wense ya Kenya nenseria ya America asense media yobo cheno tebanga chibes chiko bwatuko manjito mulgiria nigo chire chinyinge na nigo chigo chokorokoro ase ekikambuni chiri chikobwatira ni wane serikali kose chi sectors ziri chibwatira ni serikali manjito mulgiria wesomera sobole page 10 unyari kubanyanga ninki kyo mutata gukwana na bigo ninki gekogera akanire bigo manjito muri gazeti ye page 12 no manyenga ninki gekogera bokuma bogo chikokonga asomo tinyoyo siba gukwanere goro yo komenta kweli je nakwo komentwa
gwerigorirye chibando nesomera sobwagala mwanchito murigeria esomere onyari bokumanya ngano chikuri bokuma mutinyo December rende tigangende asensemo yumu Rwanda. Okay, chakera Diana mu Rwanda ogora sega twatebe tali mu Rwanda actually. Twatebe tiwinga kiengere. Ebiengere. Ya. Ekatuni eri tandira tebete. Koira nande cell phone call yali mwako linata tebete. Wono tigatulire lichi cartoon. Twarachi chenjiri ndoligo jiruka mu Rwanda. Twatebe tuchi cartoon. Tigaturaligeria ya The Standard twabekirwa sine ya Daily Nation. Tigaturaligeria ya Standard. Okay. By ballot or the bundle in which way two term must come. Bagateba onyege konyarekana n'ikibesa kigutumika onyege gutige kubitereria nchirende yonsi lazima two term ebichiche ekiraniwo. Wanchu muligere lino ligereti abuno mu waziri orabe development tours asbaga na gutara na kurukibese kirichi chikobachi kogendasi guchia saba Kenya mu waziri oina bora mukagererie tatindiko mateba ni cabinet secretary na yakwanete na kwaneta gateba nga oino mu waziri orabe bwe amangana ali yechunguru cyomulero orabara ekieni goma chikubika ni Pio Wandai asatanga by ballot or the bundle in which way two term must come. Two term must campaign chakire korole Canada yana nandi ko nandi twaro chegora se gazeti wate baba waziri na wachiko baba akora chi campaign chi serikali ya William Ruto nandi ko weteke gambiro na kero kingeri confused anyway ba uteba ngo tutukano mbaro batimete semba chikwanchirana chi abo asiri abo bachikora chi campaign mwanchito murigere akore ntunya to komanya ntunya to tibanga bachirase chi campaign icho no na enobe go kwerorera ekero chi campaign chakiri ko bwatanse no ina matukari tarika kore na somo Rwanda ne litukolia lero erieta lirina ali ebire innocent lakini ngagitenere biyandi inyore ngagite ronye Barnabas naganiria tunyuri director Zack naganiria inyuri Zack yabuwe tebakaraga bari gatia abasai fataro robo Polendo manjito mugiria omurwanda no royore gaguno rochino murai bense ya America agwatendo ano bagotebe erio kubwata chinsu ndwane kuruko no aibwatete gagu manjito mugiria ni gikabu kirige gutoka supermarket no kana kerorire nche abara imbari bare ime nigo babwatire iga manjito mugiria gagotebe nga Kenya US healthy deal eyo kiyo mtatakanire na bakora karaga abu abarayi baroro babekirwe na uyo bwate goodies chichugo nyara kwa bachi uko inda na kubeka Bakenya abu asege kabwe kyo na ndine shopping bag mini shopping tray akiri bone gebwate ndoano babekiru biara olende tutaite kumanyanga edili yeye ndo chibara niwe ningieke ebwate go chia saba Kenya Wanjito mugia kwararire diri yo ni era sendo ana bono timaitinga nensu ya rubirwe gose ekwirani goro chokolende tonyare to komanyo manjito mugiria nara yukoraze gazeti ya The Daily Nation ase page ya 17 gose 15 ibere mancho muri chabere chinsa ibere ne taike ya motete kwando muti mugotoko irana toche no mugeni wito ni garo mokonyi omunyakirogo bwe kiama kia National Economic Development Party kiamekeya yekobwata niguno yo kabero mugabana bwe county ya Nairobi ningotebi kitochiko bato kwa nasema mbia bono tete kumanyanga National Economic Development Party ngaikeligereti manifesto yabonere liyeye nechinga kichi siasa gendete koleta liberera linyinge ngaibara ubagateba bagutira kuru baguta kuru sesemo ya United Opposition na nemono asensemo ya gusinto nyara ko batoko ligere linga gekora no mugusiare tonyara ko batoko manyanga ningi kelikeroro bagateba iga nagatebeti muisonde nga chinse chiri chitangaine kuli chinye ninchire chichi nagotebi nabayindi batangaine yo bale 26%, lakini ndirona no kumisikoli chingine chino gwateba nagotebeti goronga emechimia ya tangasiru asa abantu baragenda bachiko bago kwegoke gagotebi chinse mabune chia kyoge chinse mo chiri chichi abo baracho
otukenya mimiso einere mechiboni ga abantu bagenda nona batalibe kuruchinse chionse bagenda tegoligereri bagenda no torochine no torochine kono manjito mulira innocent okunganjira barbecue ni mete twakonyo lakini rene nganjira nasoma ujumbe na ndendo chitwatebi kunga nebingongino ebingongino thank you na oigo kule ndendo chika member Joseph wote bakamembe Joseph komo mbakengoli Robert Nyakundi Nyabaro wote ba from Bosamaru Kianginda na lime yomoro video Clemento bado watching from Jordan County wote banga tuko pamoja hadi tamati wache alivyo wote ba morning to you Jeria Kirba wote banga wa munyonge hana haki na wote ba TBT korongo mwana Beren Kingdom weekend soko TV mbaka seito kanyimbo mwakiage village na bebelbano ngeri na Mariana na my husband Ben na bana Thomas Diga na Macdutak na Brighton na bana Mintobonsi na mashabiki bonsi na watangazaji wote wa Ensoko watu walitukuligia baba Jeria na etu walitukuligia na bego musurbe susu na musurbe susu na osoma ujumbe abo mayingano bateri deni lyane tukoikira netegaiga after watching live from Nakuru City Salams Club Kevin Okombo tebo watching live kurobo mwagamo Nyageita Christopher Tandi out of Wakiribia Kuroburangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubaba na Shera Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day na itwara litukuligia bana basiki basawate banga bobe sana kagitine gati jujumbe tonyara to gusoma yani egati yemegana tonyara to gusoma ogusambu kwale ngoro naboigo okuneligwa ase family ntwasoma abego Jose Morara goteben soko bwakire watching live from Nairobi Ruben niko ndani na hawa Rogers Nyarikyo Musolbesu na Ramekyo Mariba bana basiki basawate bandiana ndemo hapo ni kitambo kidogo sijui kama kama nilifikia hapo hiyo I'm watching live soko na yemo yoka bonfenja mbisa kurwa kirwa nje ningi kerete chinsaga na manyinga amabere na manyinga igonga bana bas ningi kerete Lali Salir hata wakura maji mazuri ya Kasarani mpaka maji mazuri ya Busingi Seitono ndimi Soko TV ama na my wife yane Hilda Mora oyonere Alex Ogetengiti ngote byanga eyene ya itobo tambe Soko ne yaito. Okay. Wanchumulire toko ando mutimuko na ekara toko ando mutimuko ntage tomo director ito atobekire clip ase umusawa ya omole sense ya Russia gatia bakenya bali banyarutoko bakogenda kwa ewemiremo sense ya Russia na kungainwa sakale wote abanga kibako nyara kwa bakwiroro munchumuligiria ya Nsoko TV murubeli Nsoko bwakire tuachire omutimuko tokoirana igo tugocha no mugeni tugocha tuikaranse nerega igatunyara ko batugukwana semambi yabono ili tunyara ko batokoranga ya weneire rende tumanyanga National Economic Development Party njira yabonere yeye nabura abego kumbuli ngomo kenoro liyo yakorokwa omoske Zablon Minyonga nigananda atete kuligie kirugo kyobo jumbe South Mugirango. Okay, so hello my people from Africa. Taken this opportunity to record this video for you. As you can see that I'm wearing a Russian uniform right now. It happened, I can't say it's a mistake, but it might be a life lesson and maybe might be helpful to others. Russian will keep on recruiting people from Africa and not only Africa, but to the rest of the world. But the fact about there is that he lied about huge amount of money, like 1 million rubles, but unfortunately that million rubles will not get anything to your account. They will get rid of your money from your account. And there, more so to Africans, there is full of racism. As you can see, I'm dark-skinned, and also there is language barrier. You might be abused everything while you are not understanding anything there. So what I can say that is that before I came here where I am right now, I passed through many bodies, dead bodies. And I know 2 of Kenyans who are already dead. And if they are not dead, maybe they are injured.
Others may come back while they don't have their legs, they don't have their hands. The war is full of challenges there. So if you are planning to go to Russia, if you are lied to go there and earn a lot of money there, don't be lied. Don't be lied. Just stick to your country. Be thankful to the work which you are doing. Don't rush there because of that 1 million rubles, which you will be lied that to be deposited to your account. So I thank God that I'm alive, I'm not dead, and I will not die here since I'm not there in the war. I hope everything will be okay. I'll go back to my country and everything will be okay. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Obutindi no bosombasi amate. Ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe Twakirishimese namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatale icyobutindo. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asingari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yo ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics mintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyorera spare part chie chinguru sungusia electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebigo na boiga somo chunyamira gusa twakirisi miese namba 0784884484 sungusia electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Muligeli chetre chitaika 15 maiga yechinsa ibere bono mambia iga Nensoko TV murubeli Nensoko bwakire na bono nigo twasoira senkwana enene anene mono tuchikoba tugokwana no egati yabara ibale asekiama keyage kurunga National Economic Development Party kero muntu ga kwanera igoro ya uchumi yense ya Kenya ni ntegete komanya kurwa asomura yoyo nga libagali kiameke kia National Development Party kegia chireke ya nerinkirikie kigose ibaga kiribugate ase ya Kenya negendete kuyaliga nigochia sobo chori bwe mwaka bwikiri bubere 2025 na ibere na namono anene tuchake komanyanga ntwamora Mike Songa ase kiameke ne hosi ende achire ose na cement ya chire chikobwata matobori abwate biya agache nyumba yechinsemo kiribere kiratoke chikoligyo borai bwense ya Kenya aiga se studio mugeni tugakurunga Zaplon Minyonga no mwakili naboigo nabwate nkageta maisona ya bigitali South Mugirango timanye tinga osoro na acha nyore umurwanerelia 2027 Tere siasa ni bwata mange sana. Karibu sana mugeni ya studio na chakire na siasa. Asante. Akiyoge drete. Mbiande. Biatole. Karibu aiga no Nensoko TV. Asante sana. Wono litanga ni totarachaka. Tocha twatwara lingana limwa muto kwaliga niyo mugeni na liroli. Yes. Ngagire tomo director nangolibe kara sembeo. Se ngonyara kabango kumanyia na enko libaga nabo kwanira lingana limwa munaliri kale korolekanalia asibago teba saba sani banchaine amacha masana nywegwa nigagwanza. Okay. Saba sani banchaine
amacha masana anywegwa ni gagwanza Zablon. Yes. Totegorera ngo. Igiako ngabono. Ase abasani banchaine. Amasa amache amacha amasa yani amacho katuna anywegwa ni gagwanza. Giako ngerabono. Giako nga abantu ko banchaine na barangira ni gabanywa amache na batareterwe ebinywego binde by'ekibesa batagete. Yes. Nabo agwanza na kieki tuligetali. Sachinde na bora se konyora nga wagatakire ukigora asidini abantu bancha inaso bwamo na batatuare bintu. Yes. Nabo konyora chinga kichinde na baikaransa igabunenga kiyo muyega. Yes. Tadas mababeke mbolinse nabo konyora nga bakolere lituko. Timaitinga classmates bali abakoro basomete na Zablon Minyonga abande bataraika segeta saikire kora umira na bali barakwada ndibasayiko. Ekera na jirenka especially incyabasani bali twakine barabwa bagisangyo nabatowe karansa twakwana abali Nairobi abake sana trojende myage yaito nabake bale abande bakire nabotogumana twakwana. Okay. Zablon Minyonga ningo. Zablon Minyonga Rashid actually dindio mwakiri muno wake weka igando munyagitari na kolega sikinyate myake menge kama kuronga tiganka yanda siasa bone biashara ngokora Nairobi na siasa yes inka South Mugirango yera lietago asakoro kunya sasa yes. Okay. Bono mbia mono mwanchu muligeli kwegule no munyagitari tole na yare kotatiga bono ga ikira no so boncholeria soire nande siasa. Yes. Uchumi ito ya Kenya se na mogenda to koro boncholinga kyuyero uchese birengera libyao. Uchumi ito ya Kenya asenche ige irasabi. Na ende libaga wende ko improve indo chingage egendere ko gendanse. Chibase chira samako y'abantu abake sana abantu abange mbabwati besa yebona abantu abange ego bachiya bolire senyencho environment yitoko senensengi matubwato gwakwa akarango ligelinche uno mwana siasa problem yaito no buraito bwato bobe yebona. Okay. Yes. Naroche litukolia rengeti chirimondo che kakorole sebicha karora Zablon Rashid. Yes. Kiamango zinduliwa ke kara lakini taliwo zinduliwa tu certificate ya Aruru. Yes. National Economic Development Party. Kara oyo kabiro mugabana bwe county ya Nairobi. Kora tumanyange kiameke ngere kieke. Osegia kabere ne certificate mwachite guchenchi lieta kuruwese linde guchiesekende. Yeah. National Economic Development Party akane kiama twanze ko okeli 2020 toga apply togatebu togenda koleta bintu gete ebinge bas tukabirigi tukoleta hande batoirani tukoleta batoirani twabere toko keligia semi yake yonse yange 5 umwaka yareta na bato etegento tokoroga provisional certificate kere twaegwa itanganie twalinga abantu ba Kuru Central na gusi chikabire chibere na Mukamba tukamabura bagatabe tugende tubeke kyamekara kanigya Kenya. Okay. Tukaenda abantu tukalia abantu tukaleta abantu ekere twaleta bagatabe tugende egento gyatoberege kompi emyaka yonse no correct abantu 1000 in 24 counties. Egende yato kongera pi lakini ndende ntwacha tukanyora omwaka oyo actually twairu provisional certificate kabere entanga ni 9 months eka expire kama wewe and this year March bono na libono twate dunga if you miss this one you will not get. It has been a journey, expensive and taken our time.
Oenki akwera mukorete ikiamike yankenya byama ibinge biramware kwagura kende igamo mozoro abubono no gwamburiruya actually National Economic Development Party igakere kiama kere unique kere toba utire binde ekiame keke boate leadership basically are youth oriented what the professionals we have engineers, we have doctors, we have lawyers, we have business people, name them. But majority of them are youth. So it's a youth kind of party that wants to bring change in this country. Okay. Igo nabasaye nabantu babwata megilyo asiti sector ao. Yes. Dietandira mubwata liko nga economy National Economic Development Party. Yes. Wakwanire watabira uchumi ya Kenya telibia na namono nga kimuta getego promote uchumi because bona ano toligeretie enkolekera ya inere. Yes. Economy es mote abanga National Economic Development Party mote de chikoligeri uchumi. Yes. Tete kumanya pillars chino tigatora abasanso rasi ni nino emurase provisional certificate gwate abara kidi bono ngageretenga bono bono mwabere saira eto wekaine chama ndi Jones ya Kenya. By the way muno morejezo tebetigo bona sibona iga ebyama bibere compliant DCP na egeito National Economic Development Party. These are the only parties sibwate bintu bitakire as the party Jones bona iga. Are you serious? Utata batebe nyombe nana buno UDA na ODM igebwate 24 23 county offices in the entire of Kenya. Igo mbamise diamo igo ntuba gwe nandi do what that 35. Yes. Okay. Wantebiri bona na kinata kumanya economy mutete ko engineer mutete ko yebeka yonchokanane agara tumanya ngaki abakenya yatebe kanirgo chiabagusia abakenya yatebe kanira economy ne karaye gochikobage kwagachubuya. Yes. Tigatogenda igase kiameki yatebire ngo uchumi nero. Yes. Bono tuajire koligereri ebyama byonzi bire Kenya chima university cyabo n'ibintu byonzi twabirereri sana. Twairire ngaki ntambe ko birigereri. Twanyori nk'ibintu mbire bamisedi. Equal opportunity teyo. Eke utali twara equal opportunity abantu bandi babata opportunity boka batiga abande ensego sareka. Bono ekyama geito as a vision yeto equal opportunity nere number 1. Democracy is inclusive and vibrant. Kere bya me biende bitonga inaga byarete bintu gete bitali goto equality. Bono nyarango ojumuinoga no ebintu bigokorekana ojumuinoga bintu bine bigokorekana ntongelo do kwana economic development. We are looking at teachers, we are looking at education, we are looking at health, we are looking at business across board. Yes. We are looking at ages. Amaliko na haro. Yes. Okuligeri nkoro na practicality. Yani ibintu gokorekana bono. Yes. Bikiranire abakenya bange ase amatuka mange kero kubaligeria maoni abakuru babate abatu atebetigwe tokurusi gunse Toirugoro. Yes. Ikialenga samaliko. Yes. National Economic Development Party yasamaga cha mochi kwa bamu kuligerelinga mwaleti uchumi sense ya Kenya agachiri Burundi. Yes. Ngaki mochi kwa bari ya list kegera malikali muligete abekene. Ikine kibakubuli. Eko arebia mabanta bange kwikere season aba na muntu boniga. Ogenda Rashid Gusi. Yes. Okonyora umuntu abwate t-shirt ya Kanu. Yes. Agatware go bia DCP. Agatware elezo ya ODM. Yego rebia mebiosi biachire. Yes. Yeah. Bono ntu etute tukoba etabauti yake. Osikore bia mebiosi bibiwata bantaba go tuboka. Kose ebia mabia beroro bibiwata bantu. Tinte tukoba ramaga kintebe nga obokora mboro obonge. Bono ikiamegeito into the youthful face. Abantu batara chafuka
na siasa na binte binge ba twanze upya elinde tunyare kogendera Kenya wipusi ukwana abantu bataraje fuka mu bwato mugabana bwe county ya Nairobi oyo kuruku Mike Songo yes bagateba litalia ndia chabugetekera ringese county government ni chinkuma nande ne bikina kire busio bwe kegambere bindu gwire yes nere party leader no by the way bona Sonko iskolie Sonko na bwate attraction ya youth abantu mamwanje muno maro jega to konyoresa tuge ndudonya da bantu akuru bagocha goto bwate student ekyo kere to kwa ekintu kyagera tukamubeka gari attract youth and by the way Dimatus Kwanyago Karasno Mumurol Sonko is got a lot of humor. Okay. Omuya. Na ndi gago fit as a youth. Na bantu ba etani youth yake. No muntu muya sana. Na ndi dima dinge binde ba ukwana ngaibi koru nje muno oli manyete Sonko I can tell you for free omwana oli ba ko mubuni. Ba ko dima ndo wa ko mubuni. Okay. Yes. Igo Songo nerebono ni party leader. Nere party leader, yes. Ntenenera. Yes. Nga kimocha ko genda busimo navigate motagete mogenda nere muchake ko mwakira eko kagara mini campaign not eko actually. Mumwakire campaign nera chako osoa sechi principle chimesa chikaro jeji principle. Yes. Ekiama geteke yanda takawote biga omano minto. Ekipaka tuikaranse asemesa ekona cheke ekiare magito ekire national ngiri kya usi ngiri kya bokamba ngiri kya ekiare Sonko etwamuru site sale nge tukamoleta ntwamurigi sana tukamoleta by the way konya tutaenda Sonko konya tuajira somos kominto yo kurumatiana abo nona atagete ko chichagi na kigwete mo gatebe chinkuma sa igiraundi batanga National Economic Development Party nekia matiang tukamurigi agacha gatebe ngekiameke tianda aligereri ekiama kire national bona jali gatotiga esengi jonto abate certificate na ende gataite kiama kire national na pressure abwate kurwase abasanbaye bono rinde ketwara ngo tutikire eto abata banda waberere na Sonko ngera karogolieri siasa ya Kenya ye youth mbanje tabanta wabere so ke twanyoro chire tukonje kuja Sonko financing mwari kuri je ni boyo kunyara kwa bamwe mirobiri ne nyare kwa bayo koreka amaite ekiama siasa tokora siasa tobakibesa actually o maene mbronga a party leader wikabo monto o support ikiama okay nyonele gesto na wata batinga onye mugwa de monto bwate kibesa maso nabo nmogo jandons wane sen njone ndo bwato monto wate kibesa ndo bwate twes kibesa ngogenda turubusi wachumuligere line wete tole na Zablon Minyongani gale omo konyi bwo munyakiro gwekiama ekeya yekorunga National Economic Development Party onye wakegure onye turakeiwe bono keiwe kine kiamekeya na nigo gekoragwa no oyo kabiro mugabana bwe county ya Nairobi umuske Mike Mbuvi Songo asagate abanga bono nigo batagete kurigereri na kubeke para ya Kenya se obwaga chibuchumi enya na namo nakale batebanga kine kiamagebuguritikira umuntu nande asakale bateba nigetete kurigereria abantu bakurukunga bali bakuruku professionals baikaransor professionals sense ya Kenya bali gotaka gochabuka ase siasa sama tukamange tuise kurigereria twarori obochori obokebogo korekana chinsemo chinyinge okonyora abantu bakogenda ase siasa eri gochigokora unless kimbwate interest chebuna ya innocent ase siasa yuno mungoli ginde kirogo osekinde affiliated ne party getendo chengana inche nintagete nyo recognition abantu bayinsana obagotigeru ngakibono National Economic Development Party mwate abamubwate professionals ngakimocha kobogolia abantu bali bagikaransa nyumba baligereri chi conversation ichitokora lakini litukuli waka chikura bateba ningenda ngake kura ya neteliko kora maunchureti ebinde byose bitwaligereri achare karangoli libune team tokabwate our structure ntobwate engineers ntobwate doctors duwate abantu boss no bali lakini bono ekero ko baligereri kero monto no mwana siasa
abanyagitari ngoreta to abanyagitari ngoreta lawyers ngoreta bali munantoka watu mwana wa lawyer Koliguro University umwane vibrant ogotokora kirigendo ikobona ebintu munebyo na butoje gotegemea kero kwira ekyama gitubusi. Okay. Igo muchikoligereria enchira mokoranga aba bakorukunga professionals banyoreri bagalironge. Yes. Mwachire bosio siasa ya Mike Songo chinga kichinde nigere eye movement. Yes, yes, yes. True. Ne movement ya chinga kichinde okonyore kogenda ase muche mwaka chisimi korwa sigete kwa igure arabateba na disclose rinyarebe. Yes. Are we going to see more korwa limo kora chi expose because again to boniga united opposition yekobunigwa ngeli yote bunga teranyore kirenga gyoko ubulie serikali ama boli aliabwenete egegasi apart from kubatebinga one term uno muraibwe sabateba agenda deteyo. Yes. Inubone agenda ino buna national economic development party ngwa machikukwana bintu bisinini na ino moja kwa namatebe one time tu basemo bwate bintu biri mu goteba ngabono iga igento togo fix igetanga neke into no position there of course lakini intori goteba nga intore ase abantu bago shout from the rooftop nga one time ose two time into igatutegete koranga mbantu kibatagete gochenga Kenya ye elinde togende mutu. That's why tubwate professionals. Kero monto gato tebinga inki health motagete tokore. Inki motagete tokore in terms of business. Inki motagete tokore in terms of this and that. We have representations from all regions. Bawo gato tebinga kurusi inki tutagete. Kurubokamba inki tutagete. Kuru Mombasa ndubwate mwana gete omuya kabisa inki tutagete. Yes. Igomo tekora arigereria maoni y'abantu bono the next FSC ndaga ni mubwate bono iga une party no cha kwasoka isikumura akora igende genga buna musio opinion polls. Exactly. Mumanya abakenya ngibaganeti. Yes. Lakini ndi mate Kenya gegenda te kuminyoka sana ni chinga kimoja kwa ndachia maoni okonyora abandi already bachire bosiese libo siasa yenga kimoja kwa yesoa ni gwete agenda eroteyo. Muna na arigereri kyameke myaka 5 twabere to kiligia na harorire interest y'abantu abange sana muna kurusi interest obviously to get very active toko enda bokamba machako zigere very active Nyeri get very active eye minute nga apart from a dieta lirigia twachore de lirigia abantu barororo the face of the people Kenyan face. Nabo trojinga ntoje donyore support isaine. Okay. Yes. Kenyan face much monyore support isaine egere mororenga kimoko genda bosi. Yes. Kwa ngere sile wantebiri mura se opposition lakini mura define biya ase muchikoba. Yes. Part leader nere chakoba cha cross moves yoka gose mutagete mogenda mate chinga kichinde bya mebinde kera biya chira kwanyoro mura igwe kyama nero ko gendo negotiate inwega sino no chakoba tebunga twakwanire twigwananire iga. Actually ekyameke omondo go chakoba ne jinguru mono ne chairman vice chairman the management. A part leader usually nero to ojikoto tegera ngangi toko mate. Okay. Yes. Okay. Yes. Ye part leader chikoba tegera kimogo mate. Yo mancho muligeli buna na gotebi ni gotole no omoske aseli takurunga Zablon Rashid Nyonga niga kurwa sensemo ya South Mugirango naga igaso mucho Nairobi niga ro moncholeri nabo igo niga ro mokonyi munyakero gugwikia makia National Economic Development Party kiameke igachire na namono gekoragwa noyo kabero mugabana gwe county ya Nairobi Mike Songo nabo nyara kwa kurwe birengera byagese mambia bono sensemelia SMS yotomego choro tatebinge kiameke muna giachire na kero ngechekera to mulio muya se siasa ya Kenya mulindo nga kioro cyo cyo chenji ngakiye ikire to chaka kwege na asobwa gachibwe byama gako yarabate banga ebibirororo nabura nyore mbiri kubugori magani y'abantu abange konyora nga bibugori tiama bagani y'abaraigete batebire kekere people oriented party bagate banga nabantu babegete busyo libanya kwa bakoranga kibakora nabo nyara ko twakire namba gochese studio namba itesimi 07886666
63 ilitonya kaba to kwana SML ya Facebook na kawaida wote bugati bune Soko TV onyara kaba go kwana na into SML ya comment section na boy gona bako genda SMS kuna na batebiri WhatsApp ututumire kerengera likiago na ototebinga nga kyuruche siasere asengurukira na bono libagali ikiamekeke ikia National Economic Development Party wabelense kwarabiro lire binde byakire neke gyakire kegeni nga kyuruche kibage go chenchi siasa yense ya Kenya. Manyete umweshimiwa use kuligereria ase siasa ya Kenya gaiga kere kiama gyakire kegeni ge nande kibugateli yete personality ege gochaka kororekana nga nekero kini force ndege koleta kwa igunga chitigere njiro chibunda njiro bakuligereri kubwatekana n'ubulito bw'abantu ilieta Mike Songo na twalite bandi bwato munguso iraba mono mambia muna mwetwe certificate mambi mwarangeli gwekere party leader inebwe kwara twarore abandi bateanga na bere ikireli likwaroreka n'ubwate chinguru onyore party leader ino yachakire kumenyo kibune serikali abatenga bono tosioke ase serikali umubwe serikali ngakimurake ile uneki amekegen. Actually my thinking is the opposite. Ekiameke korutwa lonjeti twanyolire chisimi sana chisimi kurwa opposition twanyolire even chisimi kurwa se nyoane serikali abantu batade okwana into wanu tokubonga ki ekiameke getaraji ndora Friday night twara our neck the first one since registration lakini abantu bakire batotagita abantu abangi batete kwa basani baito intubona ndiro tangonde apo tutagite twens to babasani toendere mutu lakini nkotegera tore nande ngo choose to abacha abasani buya kabisa ngo jikaranza muri gili abasani bayinombara byabo yes okay nindo chega igayo mata ben Soko bwa kiro oyo never nsi ukyoga kurwa umubiro Diana na Innocent Biamono tuko pamoja oine birengere lyatumire byaye ntagete bali baranyara kwa mgo bakabali chisimi nimanyete boyigo banyara kwa bakobolia amaboli abo igoro yogo swana ne kiameke kino National Economic Development Party ndio che message nerega iga Soko TV kiamekyo kusema ukweli nege chinguru oyaga tebanga kotebeke ne kiamage chinguru gombale bakimbanyire lietalia endali bwatige karango chara otokwanira gaiga agoteba kuruku Edwin mwancho murigereria asemambia bono nabo konyara ko bagokorwa ibirengeri byago SMS buna nagotebiri kiameke yinkeroro Mike Songo enkoira analysis ya semiaka niko miatebetigwe kirabete impeached kaite ya eli 5 kabono unatona kuchikwanda bacholi bonde ngona kokere yes lakini ngo tebiri mutakire muchiko twale presidential candidate yes Sonko nkobare presidential candidate ekiama nabwate review of his case as a Supreme Court. Okay. Naende, I'm sure they will listen to him. Yes. So Mike Songo toiga yaliga ninga noale bunumurwa nereli bwoko liye kirogo kyobura ibwezi. Yes. We have consulted widely senior lawyers. Onye togo enda 2027 onye mbara amua is a presidential candidate. Serious? Yes. Mwancho muligeli ne wete siasa kila lituko nigegedete gonchole lina gotwara mulindo muya nabuna kwigure umuske agoteba nga 2027 likelihood nero Mike Songo achikoba umurwanira liboko ligiyo burayibweze. Fred yo mwaka gambire nere by the way mwenda teko gamana Fred is a friend. Fred Okengo is a relative kurunkali, not blood. Lakini between obo mati no wa minyonga abagaka abo bale opposite a river. There is a river in between. Anyuma de rogendwa sidrogo kunyangweta ababali ngumbwa na intudure ngumbwa, so is less than a kilometer. Mbwamo abo kurunkali. Ngedimbwa atia nishu. We are friends. Ajali juzi na moira Kiambu chikanza cha Kiambu nje na wameda Kiambu na moira tokamutali tokadaraiga lakini nende chigura jari ngo mwadore gurusi for sure kwa mwadore including me and my family. Okay. Lakini nende ntodo karanza nere
tomo tebinga ekera renge minister for 10 years abantu baito mbamugeti yange buya muna kiminisa kinde kya internal security cyari gutwara abantu babo ime ta promote te abantu baito buya especially Kisii County. Okay. Lakini nende bono ntoje de karanze to ayo nyao ebini binte bike to ayo ni oyo ino ekure ronko mwato chonsi pi ngande ngumulire turi kikura Kenya. Akimoshi kumulire nande kore nedep. Dianga debi. Onye ekodi keokana Sonko. Kwa madri kura. Lakini onye Sonko nega kogenda mutu. Onye aliye kura na baranyimisi. Ya nena bande bake. Nabande kurugusi. Lakini ni maitenga gusi history mno twa yeto mwakanya chae. Ese njaro mwanu ito chikura kwa atore. Okay. Yes. Ensoko TV Zakaria Mwoma kutoka Kikuyu, iyo chama ni ya nguvu. Pia mono Zakaria nabo wake simigo chase studio gaige namba itegere 0788666663 igotole na Zablon Rashid Minyonga oyo no morai ase kiama kia National Economic Development Party nabora toke no bwate iboli rinde nabotagete ko boli nganga ye keberete abarwanire na bange bono igabare abande bagendete kwibwate sana ko base kiama kino iratoka nomination yino ngege chikaba nomination is open, democratic. MCAs, but what are the Nyara? Into buy ticket. Into a party leader to Kaiwana, MCAs, what are the Nyara? Kobato ticket. What are you working again? Yes, free. No, I'm born on your but on your toba registered before these by-elections. Once back over Chumbe on Intware Corisiwes. So what the US Chisa in Twai Corisiwes. Now, Mwaja free. Mwaja free. Yes, like in Dende, I think party rules in Jiroro, Nabatogo Chikwa followed to the later. We shall have absolute democracy. Absolute democracy. Yes. Lakini abange by Toto Tageteba, but were leadership roles in this country are youth. Okay. Masai mwigule kiama giachirike yegurunga National Economic Development Party asana na mono mwanchu muliglige chikobaga so asensemo ya siasa buna watebigu na Zablon bono igantoroche kiumbe kya IBC ngi atema kulikia abakichikura. Yes. Umuchando mwatabira abasai na umutete kwali bagara kini bachiti se bitugo kweliki. Mu barogo koreka nulense. Ngaki muchiko ba mu kwanlo kegera abasai bagende beliki ko era na moteba ikene keke koli mutete mu bugoli. Na kubwatekana buna bwatebiro mu schema ikisongo abasai na bwago cho connect na barabusana ngaki murengereti go kuligerelinga mu comment mu barwa abasaba wetero so kweliki na kababa akichikura into ase kiama yetu ndo wate wing ya youth tutaete ko basomi sana to batebinga onye mu waka kura for sure to change Kenya and then now jo mwana yo Raila Kakuru a very good speech yesterday na batebetanga abana baanzire kwerusya roraso bogambi igera bakaranga mbaka chikura igachikoibwa the way forward going forward from now tikatoli to youth toli ke toli kazi chikura sana toire chikura youth na ende na njenalo de ekero kuligere muno mogaka ama tukayare mutu oze 2027 youth ngutwara tora bangi sana muna bachumbe aba MCA barabungo tora bonds p youth aba chumbe ko tora half it is not about money bono matang na bati biasa mna godiyo chumbe I mean over president no he doesn't have money the kind of money that others have lakini ngo matore yente a goodwill yes aba saba na bumotete ko tebangi biroge byansa ababuse biro PBR. Yes, actually what we've decided na Sonko ne leadership ya National Economic Development Party is youth balibata ya tukao kwa MCA we shall give them tickets and give them money to campaign. Kwa guru mwancho muligati
kiama kia National Economic Development Party abasae ngocha balese biro byo MCA akiurigeretie abasae bachiko babagochicha na koranga ki uburayi bwo kugenda busyo na ilitete twendo mutimo kumusini chetire chitaika 42 maiga ichi saibire semambia bono togenda mutimo konigo tole na Zablon Rashid Minyonga oyu no mokonyi munyakirogo bwe kiama kia National Economic Development Party naro wake simitiganda mu bwata mako ndo mutimoko soko bwakire hello soko bwakire ningo to kwa nere mambia bono ngare tebango ngwale lyo magani yabo na mukwaniri yamana aba tebanga National Economic Development Party giachire amangoncho lili achiko bamanene yumbu yaba teba lakini siasa yake kama tunaona iwati kilicho dimana njibuna kuligeria na mwana sikuliri kokamba yo kusangi karunso nero tone ditu kokamba na omenyete na kote dina tiriba menyete ngwante betino omenyete ora dore siasa yaga abune ko genda mumu wiyo bwa shozali simati anyimaiga windu bomanyeti namute tuyangwa no maina boro yana kura agenda tuli kusiga ne Uganda ndi bona kuto ogenda no mbono kusiga yo ukwanze kugwana mangana bwisiga bantu baho tena ngutora muri mwako imbi yabakorete patira kini nje ese birende byane umate so ngoro mundu kuya sana ate so ngoro mundu mate kubangibi lakini siasa ya maite kumukiriri yake soko rakwane Oroja kera soete county. Umate kera kuturasi ke county kutia serikali. Ali umate ukuri jikuri tangan. Kira apa na inchi bali ba ko chorete. Mbako te vitile serikali kutia serikali kuu. Kile gente ke popia ni songo. Awa mo chorete ko be kiongozi sitini ko pinga songo la kili. Ekero ko bumurai ko manyene kiyoko banu burai. Okay. Songo labwa to buchwaje gatini mu manyeta ino. Labwa to buchwaje boke yo yori bachi kumwikaransia. Pamote binga. Kenye ko genda iga. Arabo murwaneri bwo kuriye kirugo cy'uburayi bwense na kyoro cy'isabu cyoko cyoro murayi bwense cy'ikikoba. It's too late. It's too late. Asere? Itu mah dono tu buat mundu pun abono kusungi tu buat mundu matiani. Akarunso. Okay. Abu no to ligireti. Abu no mu begete biyamono. Abu no to na bagene karongo pategerera. Diga dongera gua na abu ma te karongo takakurigi burai. Perko 100%. Ara mumbori na tia da de matiani 100% ya ko mate. Ini gasuri kilo ko korera bakenya te bagusiare ko madena ko ane to ngata te ti bagusiange pende kini te ina jibono muri ti ta ta ki favanua. Okay, sawa sawa. Ya gere kule karate ya kule serikali ku dari mugusio ko korera gati yo ko korera bakenya bonzi gati. Okay, biamono ai na kwego tule mwaje tele mwancho muligiriri kyayelyo ngiri TV yawe soko bwakire bila ningo to kwa nere wakire na tata kwa ndo mutimuko lakini wana mwachire boro bolia yo kwa watu ndagira siotingo gesima ngakige simambiere se itabu gesimambiere la ujiro wega bwa gari. Okay, mbia bono ndo chwa gari orambo kiete bwagire bia abantu mbia bakuri oro nyasi mwamu ali nali bia nale ko tebango murayo yimbuyale ndoche nga matyangi barabwate sie ndoche nga banyolire lakini so noyo itote gatoliki chikula cha basawo. Okay. Na litorasi motwe. Okay, mbia muno. Sawa. Asante sana kuruchisa mcheke sima. So ko bwakire bya barali ngaki bwakire bya ngwanelio munyagitari abwo munyagitari wakwaniwe munyagitari mbiyamo no kwanira mangana maya kwetera buno muro yo gusongo oyera kena nga ase gwanche ukoboria mambisa mbiri ho yirire
Chinsa ya ibere chia mambi ebituo bitaragora gwaka chikura irete. Utangasirwe. Igora ya mwana yo itomatiani. Ama ino munyagitari omachiri kukwana abwe kene kabisa bantu batane kukwana. Ekera alinga internal security. Abwate chinguru sana. Lakini alipuusa wananchi. Sababu ase kene kere. Noro cheke nga keria nyachae. Nyachae maita achite ko nyuruma iga. Okay. Nyachae nero gerete pakana wana moga gusia kasira. Mawe moga tu abwate. Nyachae kera soete chief secretary yewo kelgo kerieta ni ko kumwe ani mutani gotoka Kenya wegirwo. Ta inyore te mu sino nya. Okay. Bia nsego togora bagusie ko ebirogo. Mpaka mweli akatogoro mundo lengo chairman ya Parade Transport. Allegations chiko sana. Mpaka maoga ya kasirete dikuelio. Lakini letali gusio kasirete onyandi alenge na ne chisemo chonsi na asirete. Ni jede naende gaki. Kile kila kitu nyekitali ya kwanza. Bache kwancha bono konye bete to mwana toto na maine to mwaje to noyo to ntoro tuta. Bamora angeli. Bona bagusia bakoro kuna gusi rieda ati bali na barabumbo sana. Kai, gote atako machikero mo mwana. Bali na bwento kobeka abantu bayita balishya sama bagusi. Anga bamora angeli bamotebi ekeneke ngwa kole. Okay, piyamono. Soko bwakire nera yo mwali ngobwata makando mutimuko. Soko TV bwakire. Bwakire bya. Omura bwenjira be bangete kiamekia ndoje ngayekera bya kabisa. Unabona oligererie unabona Mike Songo. Unabona kole asiga bukora kanyana na mu abantu bagukwa nyoro oligirana ni gari yakobiro mubere na ngutibusi. Wona matianyo mateta gotokonya. Eko gera bona na kore gasi lakini bone sabu bosa. Wale wan. Igo bona muachire sema ya Mike Songo. Bona edo ko irukase Mike Songo. Ekiame kinge bugate kinguru na ndeke enderere igomba basango kumoyo. Wantenene. Okay. Sawa. Mr. Rashid na ata itakwa ndo mutimuko chikura chiabo amini chisimi chiabo chiaso agaiga. Oyo yayo no batera gubuli chinga kiechindoli kubwa. Okay, nara ukubuli kurugu Steven Osoro Nebukadnezar from Itumbe Tea Factory. Boba say I want to register in NEDEP, National Economic Development, but give us registration codes or no thanks. Oyata itakobo mwana chama ino. Ngwere so igoro yo kwa register igoro yabana chama. Yes. Abatebanga ngakia konyara kabaga bwatani na kobege. Oyo mubwe ekiamiki kina kurunga Steven Osoro Nebukadnezar koruchinse mechichia Itumbe Tea Factory asemambia bono. Kwa igule muna batebire. Tagete tondo mutu ko muna litwaro bereti tokoirana mabuli na arabo. Batebire mwachite munyolire. Bande batebire asete yo muragendo nyamatia nkaro. Na bande batebire chinse ibire chiamambi mwabwire chikura. No mweli na arabo nero bateba igata getamanya ngakiakoba umwana chiama wekia makia National Economic Development Party nigo tole na Zablon Rashid Minyonga uyo no mokonyi munyakirogo bw'ikiama ekeya kya National Economic Development Party gekora wana Mike Songo niganyoleli bagana gochase studio itona na mono kwairaranga nkibaru beretie na kili kwegure kilinga Mike Songo kago kolerwe bina biyaye chinga gichigotoka no alese kiminano gyokuryo burayi bwense tondo muti mugotoko irana nimbwate chisimi cheino na ande togenda na kukwana na Rashid. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
Umurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi nigo guchikomerana na inche ritkore Juma chinsa ikomi cha mogoroba ase emeza mangana maya ekerongo chigukomanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi erietariane Linet Nyambane. Amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo murobiryo bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchu murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku ao akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho muligeli tweranire nande cyabere chinse sato cyabano mambia mwancho muligeli nande buna nagatebi nigotoka ndate gukwane nkwana ye kiama kya National Economic Development Party ite development ndate ndara mera mate development party yekora wa no moske Mike Songo na boigo ninde gaiga no mokonyo makunya kirogo waselieta Rashid Zablon Minyonga kwa boli kwa mabuli tate nkwa libagora iranilia tumaye kubwata chisimi chinde uranyora libaga lyoko iranilia agente gatanga ni ntagete gukwanira mwana minto korusiga atewanga it is too late ngatwakire tochereire kabisa kochare unkoyo matiangi ndi aje tose moisonde oyo bagoteba Kalonzo beira ore miaka yonse again to gyo president obo chumba obo senator kendi yonse igo bwate 6 months igo kironya bantu bagwanjite by the way imotebiga abande kora kana konya bakanyete sonka ije actually sonko aise gotene nase ko ba cleared ebinde bine byonza bad sonko yakwenda Kisumu abantu bali byepara kako yana Mombasa abantu bali byepara kako na Machakos everywhere he goes. It's a strong person. It's not too late.
umwana mindu matiangi muna nago te matiangi no mosani one mosani bwe chairman yaito mosani bwe party leader yaito Sonko we talk, we are in talking terms akerendo jakanya to currency the one nile there's no big deal. Okay, yes. Na arabu otebanga igoro yokwiriki ngaetekera tuchikokoreria ali tuchikwa to kwanera. Innocent, doctor has said that his party is for the youth. He is not a youth, even Sonko is not one. Is he aware from Gusii we have only one Farasi? 2, professionals are not good in politics, but they are managers. For your party to succeed, bring in politicians. 3, those who succeed, those who don't know what Matiang'i did, visit schools in Gusii land. And 4, for passports, we don't go to Kisumu. 5, Sonko is only known in Nairobi. David Korukisi. Asomire message how yose unakwailika David asaberega ko highlight agotebanga ondoko bulia magendero yomuske Matiang'i aligerelinga kino no kwena na chi passport chikwena no abantu bagachire gwikia Kisumu agotebaga aletete service close libagare kore umuntu yomo era agotebanga nabantu abanga bachita gakorera nabo igotebire nga kero kuligerelia Sonko tavuga ati okumanyekana chinsemo chiri chia interior igao muchikati maestro kwa yana tumanyete. Sonko garenge gabana Nairobi. Nairobi na amanye gitemono Nairobi no muchomo no Kenya. Obwate 3 million voters. Igo oro Nairobi se kwa kayonsi mune mwanjete igatole half. Ruto gaire de jikura na 7 million. Igo tole half. Ige jijinde toli ko risko gaiga na bokonya toko minyoki aba mota banga Matiang'i Kalonzo na bandi. Lakini daktari Nairobi ebuna tolega oroche gachagwa naro na era DCP noroche binagendete gwoka. Yes. Nairobi egwategerera abandi bara oro semo ya Matiang'i monyora half goal. Ese matrix yese ko banga mwagenda kuriye kiro. No yote banga Sonko Nairobi okamanyire. Actually saba abana siasa bonds bagoriyo president bariga oise kuriye bonds bonye Sonko akoboro. Sonko akobwa. Sonko akobwa. Ekara ganzo abo. Muno mwana yo mindata ebiro. I support him. Okay. Yes. Sonko bwakire. Soko. No keyeli ogirie TV. Tiganye kanyeta ikese kandi. Naligereria TV ya igando chomo simio na bakonya kumocha. No to indu toko moja. Ndoje na bakonya kumocha agwe. Na rero wede dawa na Sonko Nairobi ya tomu manyete. Nairobi Sonko ntomwete gazi. Ikamusinya. Agaseriwa. Na anda aguno agoteba no agwate chikura. Tugajikogani aete tena onkoti statement ale akabeka statement yengusu egiye kworoki na bora inae wate nenere cia aria ta konyara kwa Andrew wa Kenya onye Nairobi county ya Musinyete how can he handle Kenyans? Okay, chi county Jones bitia Kenya ngima. Number 2 mugako yu itorondo je korugusie karago kwa na bia nikumuburiga no araze Sonko ndori gukana yita this politics ego ikera 2027 yakaro chikura chiko bekwetebe igara bekere Matiang'i Sonko arabekere uno mugusi mu origo no tigangaira angiraneri yago igara asukense mari muna erezekere te parot abekere Matiang'i arwate bena Sonko nabekera mbiya mona diswali na lile nataka mubuli mbiya mona sevire ngira libya ukigule bro batabaga Wata kumanya kero kara alia sesemo ya nyinka ni mugago midara atokora dero kore tuburubiri bugurugungoli amariko atebekera gwachire se umwalie e booth. Yes. Bata kumanya ngiora chikokororo na shit. Da Sonko ni gwete na etwe county Kamusinya. Sonko bwakire. Sonko bwakire. Ni ngoto kwa na nere mambia bono. Ndagete guchangia. Itora we studio.
KTV maetekero utakagwetegera mwino toko soka bia na uli ole nyingi. I've realized pole. Okay, thank you. So my intembero ku Mailin bosibori. Mailin wori. Igongwa kesi mikorua Kajiado North. Okay. Kajiado County. I'm so happy as a Kiame Kinyeki Arosiwe. Actually Kenya democracy, that is democracy. Ondete yukani dikorose chama. Kubakira muna asokorose chama. Oh no, inchebono bokungwana no bomo. It is too early to predict which cover a president. A president here or nero got all the weapons of power, all instruments of power. It's a year is canene. Umugushio minto kwensi pia sali. Timanye tibu numugako ya kwanira we vice yumura yunga ise konyale kana baera bara support Matiang'i. Lakini umuchando neno uyo Matiang'i no uyo ito. Matiang'i igaye beta bagusi ama ipinga bagusi automatically kumwakira bale chikura. Ikiara anko rekera ko enda saba ikoyo iga go smile kumbe this guy is very handsome yani ago smile asaba ikoyo bazubati abo pela omuntu ina go smile biya sala. Yes. Ako ba attention. Yes. Bago ikeromo gusi o manya gotogonya. Incheruna ande yenu mwana siasa na atenele Kajiado North member of parliament last elections. Okay, thank you. And you never know, I may go for it. Though politics is about money. Okay. Oh no, ikia me connect ya chide ne ndo ane getenga nkote ne bara abantu na baba itivesa. Oh my NP abantu bayunganko ba muri jibasa mutako kwana bono igambora abantu numaite ferane nyinga abantu kumnyaka bale wota. Will you sponsor these people fully? Okay, liswali na lilio. Mwatingwa batu nande kyo mwali kyara bakungu mbara kwa na ga wati maintain the third gender na gwanje iro musibati binto kwa na njeti igonda kana dimbu ati pressure into no ige tonga basubati uno mugusi tonga basubati bako egwa in mo basa goto charge andonsa se toko genda ondo bansho gotorangire tigatorangire ato na disera chiaye. Okay. Igo mo basago tayanga ngomu kusibwe people no mwamuwe kiretebe. In fact Matiang'i has a lot of things to do. Okay. Regarding kubeko mugusiamo. We are divided until arangeli omugusibwe sitaro sa wasi omugusi na aretebe. We are divided until Matiang'i atomeranie atokwanere. Those allegations sia kwanirunga ngamutara alinde kusie sta konyete muntu oh maena ta konyete muntu. He was untouchable. Let him come back to the ground, no yukale. Nto kumutuguta. Atokwanere ashuo mugusi ekia none biro binde toka egu buna bono Nairobi County. Sakaja gawa tayabanga kina abaire Geoffrey Musiria CEO. Akonya bagusi bande ikia ntago chikota konya ere bweka. Na abaire omuntu guchikuba bwato ko bakaba konya Matiang'i ngabwate toko boko. Aye balende let us not dwell on that. Matiang'i no yo itondo kumutuguta. Tiga akore mepango ya n'abantu bali mamoncho kana ine handlers baye nabo bago chikogera Matiang'i arusikura. Thank you so much. Biyamona sebirengel 2/3 gender rule natebu amategereire bakokoliro kwanire atebira amangana mange asakare goteba mugocha ko ruarende titikane yechi chikiro muntu atebe mwatebire go to finance muri na inche ngantemere ngai moja gurusti bese chimubwate chibese chimocha kwa abantu bajiko titikana epa leader ito chibese kia gisegere mena serikali kare recovery commission na bandi kireji nyinge umuroyo inje munando jakunya gototebi ngora chibese nabwate na intundu bwate chibese na inu mubwate chibese ntojo tugireta amo chonse. Okay biyamono soko bwakire. Hello ngaki wakire. Wakire buya. Na igule moro mjadala Osonko party ya Sonko. Njekero nkolire bili aso abere siasa matuko.
Sonko siasa gekubwata ni guna chikabira bono na botora tebe nga Sonko garo asinge asoko ubosuguma Karonsa agende isiko ekero kurigereri asamangana ye siasa eyo eyera chikogera no bari bari kubwata sikaronso barorenga ikure chikyabo chiwo chikoya ekende nkeringa Sonko n'umuntu atwe gashyagasinywa tana gocha arabu atebe ngaki gosega onere tu gosina magosa abekirire tu atabwate number 2 lichi koriense walide klianga umuntu ndi bwense obere mbiki tariko ebubaga ochi asense moyo borai na cheko beroro no mbarwete duration ya miaka 10 na kioroje no ngashagwa ago front Karonsa senyencho tamanyerere tie kiagara na bego ikariri 11 tawa onyoro shekereru neri chiko okay na kieko gera abantu abange bono oise kurigereria matiangi yarenge sibo sabana ta gukora gendo gekuruku ya siasa abantu batakere gwatana na obo civil servant na siasa na bantu bari batamanyeti gose batamanyete gusia na barakwane nga matiangi did not support matiangi na konya kisukuru cheito cyarenge in a pathetic status aso wikia kibesa kiri cyari kwa gacha kiri infrastructure okay kabere abantu bari kuri kwa asamangana yobo sigari people wa abantu nabange baetwe gasi matiangi oroje na leta huduma okay bosungu iye minetinga no muntu taete gokorera abantu egento ge okonya abantu abange tari individual okay bien n'abantu mbaro bari bakoro ku political prostitute okay mbiya mono wachire binge bachire ngwata bokorwa nje ngoro kwa Alex korwa bo machobe borabu sabu county ase county ya Kisii mbiya mono asebirengera byao daktari ngendo narolire abaligereria abange ba machikore isingelinga ese kadiende Mike Sonko gara sekororekana nga ikiama kino ke sponsored gechiko saleria United Opposition candidate yokuru kwa Kalonzo Musyoka abaminto diambate bigo maene ekiameke giaito ngiri sponsored nonde Sonko tu amurangiri choose muna nabatebi tokamate into abanyene tu amurangiri ti abanyene ikiama nganchu ototenere ikiama na esababu neringa nabwate obwanja ni obonene sana as youth nanda youth imba mwanjete na bangi na by the way youth and women imba mwanjete Kenya ngima muna nateba bona abantu batanga Nairobi okanjete yaya Sonko gajete Kisumu one time Kisumu yonse gatenene kama standing ovation Mombasa you remember iga outshine di chohe kralenge governor so is tigango toramwa chisa tigango toramwa libaga muri project yonde turara lakini take it from me muno mwana ino kurusi oyo tari project yonde wenzi Ruto na bwa murusi temeremo by the way teremo devinga diambate nda kwanira impeachment zongo tabati impeached omwako yokoro Kenyatta orenge president yaito na Ruto igaba mu impeacheti ese kintu batamutagite alenge too popular, it was becoming too popular bakamu impeach nyambono after that aba MZ bonds ba Nairobi mbaje bakamata ipole nikibesa baito that is the truth na bango kwana on TV bono kintu kyo maene nkelinga omo muroyo ekaraso bana go wesoki gabatebenga gotwa tuchibese go they did senera batebeti they did it was on TV you must have missed it bakamata ipole sana you know they ended somebody's political life
So they came back and said sorry. Nyombo na muna twaruete kwa registration. Konya gagirete. Former MCAs and the current MCAs, they are rushing to our offices. Okay. Muna igora na uboka tuwa mekutano paka Maragao. So igomba maete chinguru cha Sonko. Okay. Yes. Igo muri project game plan yenu telinga igo muri gosalili Kalonzo Musyoka bunere passive. Friday after Friday ngoba tebitole ebintu byeto kora kwa serabone weekend ya na kujimotu. Kibeza ndu watu murona watu ya sana. Okay. Kibeza mwajitangazire mo chimushuga tia machikali elections na aro romete. Ntwate uno tojo kujitumia. Kiombe gya IBC ngibwate amarago na machiko nga kichibeza kigutumika cha IBC. Ntuma ya machikayo. Igaba Kenya boni igento gargo muri abatenga kibeza kiro kinjiro. Bano inu Erike muno mwana ate wate atkwelika. Okay. Leriyo yake ya mutokera rende. Kana ko igoro yabagaka bali bayitaba. Gusi editors. Baliyo manyitemba bwenete kubeka abana siasa bayita mu buya. Abagaka buna bali ba meru ichuri cheke baliya. Bali n'abantu basikire asenye bakakora ibintu biri biya. Bono basikire kuri ne koti nandi yani bayitandie koti. Omwana oyo itoto kobolia babwente ko mwa ushauri wina ba mororire ba motebya kiri bona ngento bakere ba kumurangeria ngobategete baseru ubona buno bagosaliri obaseru nakugwara ndiro mujana tiganda rakuboria mugaka jinsa chinde igabona kero korigere iratuka nesa gugitu kyo mugusigi asaliri uboroso bwo bategara bagaka rende gekara nabotora abasekora kana bagaka tukuba mochonyo bagaka ababoka abanyana batete kuru bazemira lakini ndotage tintwe ya baba babu abagaka abwingatebya ochiongora abo mugako yo mubwekoro ngoranga mugako yale gwanje na rangirie committee yabo yonsi pia ara abaikara cia bashauri boka. Okay. Yobabwata matara boka yani basikaini kwanza. Okay. Pale kama sikani agara basiku nande gento gere na rekota na na boli ngankubolia. Bolia. Noro chegerie te bokoro ka bintu bira mukura ruko mu Rwanda. Bituaze tekota banga bono biru kwebiyengere. Na watari biyengera. Ega tuni ya renge ya bwaterie terie ke busina de ya rengo. Okay. Ega tuni itabora nyiro ko morengali. Lakini mu Rwanda tuli bwatekere watu weserie terie ke busi. Biyamono. Biyamono gakibu atu kwerie terie ali wopi. Twari ruziri buko rugoro muna mwali totebebye. Bano. Tuwasabiro kwa biraso ko batokanie seke busi nande twari ruziri orombia mono. Thank you so much. Biyamona soko unanda abantu bamito omunyagita aliyo yora abo. Omuntu ina muigure garo mungaini sana. Amangana nagala ebisetare engora yaye. Onchene kuri nyari bali masabanya masibya. Na kyo mugako ini muri giyo ino muntu mina muigure amangana ina maya. Okay, mbiyamona asante sana. No soro nera tigaba mutile ari ngonya ko yare. Okay, mbiyamona. Mbiyamona. Asante sana. Kwegure. Kwegure sema mbia foto. Kugwara kwale ngendo chechi ya chachira iga. Yes. Imatio senko ireye moyoka egero ira ne Lyonsi gukora toko gendra niwe chiabu. Soko bwakire. KYE TV Lyogire TV. Numusubati. KYE Lyogire TV alo ni kwegwete. Okay. Itara KYE Lyogire TV. Mr. Zablon. Yes. Kwegura abange buna bagoteba. Ekwamba korekana abande barorire nga momochona kale se committee umuzike matiyangi. Yes. Ese njole se me yakabire na butakwanire ya mwina. Yes. Lakini bona se omorayi no Mike Song abange barorekane gotebanga nigakorekana ntabwo yate national appeal whatever lakini kera irwe mireme ko musinya. Asenje miremo diri ko musinya. Actually kera songa arenge egabana Nairobi. Nairobi umukino orabetake kubwa oriorengo before him. Bono yo jiroro nera bosa kabisa. Bono muroje ensemineza regete Nairobi. Sonko a problem abwate ekera munabete egabana iga
aganza konyora chisimi koru State House chikomotebi koreke bono gali go fight State House unless abagusito kwe bwangu gali go fight State House nakakora ibintu byabiya n'ibintu byarengo ubuchafu mbwarengo so muntu uri urengororo na birabona that emyaka ebere is very very hard kumanya ngo muntu oyo no muyago no mugambi stali mugambi iko inere problem sonka bwate yake mu mwancho muri limwe gwete ni gotole na Zablon Rashid Minyonga ase studio na ndi muna naro lire kiameke kurwilieta Mike Songo lyatukoro kia bere fairo bono kubwali rimwe ariko nakumira ni nweka narote aba professionals muri abaya ase siasa muri abaya so koba chimanager yes oyo tebro maene na ndi nakirikana tawe kwa we are managers, that's why we are managing this new party. Politicians imbalime and one ntwale koleta politicians batu saliri bono nali to chora selectively politicians bali abaya tali bali babera bachafu bono naito je karanza wanzira Friday to select politicians bali abaya tubabeke tumaye gutangaza bono ekiama geitu abarayi bonzi pi lakini youth nabangina nabo bakoba half of the management professionals toko management by the way omongina nale ga okwana ku rogoroga iga Kajiado North igata ebintu bibere ngendekemo otebanga keramati anyargo iko ya go smile buya lakini kerali usi iga gotokonya. That is the truth. Egento munekyo tikamati anyategerere. Egento munekyo mongno ga kwana for free. That's the advice Matiang should take. Chikura jagusi they are not less kwijaba ikoyo. And by the way Matiang should be told. Aba ikoyo bona iga bali divided. Na mwara chikura jambere aba ikoyo mbara oroba bagashagwa na bande mbara obarutu. We should go bugikoyo very carefully. Very carefully. Twairire pati yabo abagikoye bono mbali yentekemo unity teyo egusiera rende gutubate unity tigata sali iridi yagusi omuntu narogoruko amangana omuntu ngo kwananje omuntu narogoruko soro very powerful person in government and very powerful politician gurusi omuntu narogoruko tutu north Chafet is becoming powerful no man narogoru sorry koru bomachoge north in nani Obadia you know abanaba na siasa nekibesa omuntu roga mbese ko bakibesa kisaine abo bakokora gusi so Matiang'i ato ikaranzi kuna bagusi atokwanire you know let him not ignore abagusi ngabagusi inini mojo wakajikura no tigache atorangira abagusi atokwanire na ndatige story yo kunya korangiria abantu bali barengenere keraringa bo minister he should dismantle a group eri bona tware group ya politicians that's my advice umongnoyo I agree with her nera advice yao yes ndio chichi aminyokire no tate chikoliye kirogo South Mugirango watabiro story is very powerful omo bata chikoliyo burai yo mind siasa yamuna nanya kole myake menge you speak the truth sometimes emere mabwate serikali merememene olino mondo bwate chase cars nanjera Rashid Minyonga ni ntwaje basa munanda gitware olina bwate chinguru woitani kibesa lakini igego tegemeangi gasi akorire n'abantu ngakire troji omane mbolinga Osoro is strong right now as we speak lakini ndende na intungo ja torobano basoime to na into to tabia banta mangana tubate metie lakini kero kingo jine ko boli kule kyama kyane kya National Economic Development Party. I think lakini ando Osoro ikamanya MCAs barabu bonds bibaro girango ngoenda bale county ni kyame kyane I've already my list is full. That is an assurance. Yes. Ego akwadire go otebaga igere iko nandere ige. Paka nyanya mira abantu bagire my list is almost ngangende ko bunga. By the way, a director ito Daniel igari ko Nyamira. Umwana omyasana. He has organized this party alone.
Okay. Wakwa ni rigoro yemerobeli ko organize na nene mono gwatebire buna emerobeli mubwatere bosio igere yokobeka abemsie baba banke. Yes. Bachikoro mungu bayigiri mule mbachiko imbichi chigaba na lende ngwanze kubazo bachiko imbichi chigaba batabu atigira tatigale ne democratic process kera bakagenda innocent ga those criticizing Matiang'i is like that lady from Kajiado, like those who didn't vote for Nyachain to Matiang'i came to Gusii and was overwhelmingly welcomed, and the Gusii people be told go him and look for votes out of Gusii. Igo gatebeti wachikuri gichikura Gusii niwete una bateba Matiang'i tabuga the business yugo kabera kwa campaign Gusii gatete wachikuri gichikura Gusii amini ko Gusii ko ya Gusii tigankore enere yo mwelio enere isimi yo mweli ngo bwatese mambi yabone soko bwakire. Okay, buna butuire igo buna bulire igo nongo korera abo tato kwa ne birengel byo yo mwelio uchiya somo Gusii no na namono bali geretie koso esekia makeno batenga kibako register tukolero murobeli abo. Asante. Dianganze registration ya ekiama geto igo ko Google National Economic Development Party na wego kwa structures, leadership, bintu beyond na otobegede. Alafu ngatioko register. Actually, how to register is number 3. You follow that and it's very simple. IBC da raje kakora registration, ODPP yaje kakora. It's very simple. You follow there and you become a member. That's how we managed konyora 35,000 signatures koma kwa registered. Again tukena dawa usima minto omwanu itongoli yale kero. That is perfect, okay. Lakindende tobazi wakajikura chito blindly. Onye, that's my opinion. Onye, total about 700,000 now. Totara waka jikura. Kwa tuare alliances ne chikabira chinde. Bona iga Matiang'i number 1 or number 2. Na intubona abagusini abantu abasomu ntubwate ebirenge mnatoka nge nkora turumutu. Onyo mwana yodoka koba appealing to youth neji tribe chinde. Kiatoma ejikura chonsi pikorusi chonsi pi ntoba nimaitenga oyore kirona jare atejiwe azamu ageusi go twatanana twanga mangana yu. Okay. Lakini ende oyo nene nje songo nye karororo nje nonko ba muino gazi songo. Okay. Na ende nabongo sabira songo jikura. Okay. Mbia mana sana. Watego ire ko yare kine kibali ko bolingira toka wasoire se rumu iri songo no ari gwatebire ngawe gotoka no ari se ballot ko igura gatebera zablo no akobera. Christine ko rwachise mu Kisi nyanchwa gateba Matiang'i is the first. Okay. Twakorera rumu nchumuri chetre chitake 30 maiga chinsa isato chiabo no mambia ngo twarenge na Zablon Minyonga Rashid ntoche tumurangiria asama na leadership aserero twararigere irigoro yekiama na ndi twarorire ngaki bero bereti urata tebirie kiame kegeni ko igure gari engeni nikabugate itangani nesiera abantu go settinga sate bire ticket bali batagetera bakogenda bakonyi babwatwo ko bokona banyara ko bakorigi gaigana Soko TV murubili ne Soko bwakire go twaringe na Diana Ndemo osukasini nyo mageni oswa genda sensemeli ya kabiri studio na boigo nimbwata kamurakane ngurunga Barnabas na acha nali butura nali roka barbecue na nimbwate uyo ndenero kurunga Dr. Zack oyo nere numungwano ya mugo choligeli kamera chia kumulikira buya na boigo nindo Rosemary Mburu no ara sensemeli ende ya kabiri studio ore koranga bageni banyorera matching akitogo nyara ka batogo suka go chigaiga na ndamono nero nyara ka bagago cho oligeli kamera chinga kichigendrete kuko ile nilinga mbiya mono twateba iga abasani kera bagumiranire nabanywa macha amasata bwatikende nabagwansa Christmas ya chakire merobeli ya chakire tobasobwamo tumanyanga tubwate mampye ndeto kwagacha kunekesa nche Innocent Onyango.
Iye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi onye kubwatari bolyo obose